mae rhaid i chi ddeud, mae Caernarfon yn mynd ar y blaen. O ie, Davies! A mae Davies di stelio'r fuddugoliaeth. Vincent! Wan gol yn un gyfartal yma yn Stadiwm Gwydr Estien. Cyfle ar y Bala, a Fydaki! Nawr mae'n gol. Bright am y gol! Bobl bach! Ameiliad! Hughes, efo'i drwy'n dde. Dyna chi gol! Mae diwedd rhan gyntaf tymor wedi cyrraedd o'r diwedd. Ar ôl heno, bydd y 12 yn cael ei gwahanu. A dyw bron hanner y gyngrair dal ddim yn siŵr. Os mae'r hanner ucha neu'r hanner gwaelod fydd i cartre am weddill y tymor. 5 clwb dal yn ddi, 5 rheolwr dal yn chwysu. A 2 o'r rheini yn cwrdd ar gair castell. Cei Connah yn erbyn y Bala. Ni yn y niwl o ran pwy fydd yn yr hanner ucha. A fel allwch chi weld, ni yn y niwl yn llythrenol. Ni'n mynd gael llawer o look gyda gemau yn cael ei gohirio tymor yma yn uwch gyngred Cymru JD. Dos bosib bod yn mynd i ddigwydd eto. Ar hyn o bryd mae'r gêm lan. Mark Lynn Williams sy'n cadw cwmni fi. Noson dda, Mark. Noswaith dda, Brenni. Wedi dresi'n barod. Mae rai ni edrych ar amgylchiadau yn cwmpas ni, a mae rai ni gyfaddau. Mae rai bod yna chydig o amheuaeth am hon. Wel, fe mae'n edrych yn diolch mae'r dyfarnwr yn cnesu fyny fel mae'n o'n dweud bod popeth yn iawn, ond efallai wrth i'r gêm fynd yn ei blaen, efallai ddyn nhw'n gorau gwneud penderfyniad, ac so hwnna'n penderfyniad, dwi'n mwyn dweud dadleuol, ond ti'n edrych wwan, os ddim yn gêm ola'r hamar cynta'r tymor, fysa'r gêm yn mynd yn ei blaen. Ie, achos mae pawb yn chwarae yr un pryd heno, dyna'r syniad. 5 clwb dal yn cystadlu i gyrraedd yr hanner ucha. Allwn ni ddangos y tabl jyst i sefydlu pethau i chi, achos y syniad yw bod pob gêm yn dechrau'r un pryd. Ychydig o amheuaeth fan hyn. O Met lawr i Cei Connah, dyna'r 5 sy'n dal i gystadlu am yr hanner ucha. Mae Met bron yno, gwahaniaeth golio i plaid nhw. Cei Connah yn gwybod bod rhaid iddyn nhw ennill, ond gyda pob gêm yn dechrau'r un pryd, mae hyn gyda'r potensial i achosi ychydig o ddryswch wedyn ni, Mark. Yndi mae, ond fel y 2 glwb mae'n rhaid yn baratoi fel bod y gêm yn mynd i blaen, cynnysu fyny yn iawn i dy paratoada yn y stafell newid yn iawn, ac jyst gobeithio fydd y niwl yn codi a fydden ni gael 90 munud i mewn. Ni wrth ochr y cae, ti wedi bod allan yn y canol, yw'r un peth yn y canol neu yw'n well? Wel, yndi, eisiau ar y canol rhy 10 munud, ond mae, dwi'n mwyn sydd wedi gwella ta gweithygu, ond ia, dwi'n meddwl y rheol ydy, mynd ar Tom Owen y dyfarnwr, fod yn gorfod gweld y 2 gol o'r smotyn yn y cylch canol, felly mae o'n dweud bod yn gallu, ond dwi'n sbio ar y cae, fe di ddim yn gweld y cenwr 10 o'r bella'r cae, ysdyn nhw'n mosod lawr fanna, felly mae'n mynd i fod yn ddiddorol iawn, so mae yna bwysau mawr ar y swyddogion yno. Mae mlaen ar hyn o bryd, dewch ni glywed gan un o'r rheolwyr y Bala yn gyntaf, Colin Caton. Well, Colin, it took us a little bit longer than we expected, but we finally reached the final game before the split, and quite simply, it's all or nothing for Bala Town tonight. Yeah, definitely we need to win the game. It's going to be a tough game. We need to find a couple of goals from somewhere, and it's always a tough game against the Key, and it'll be no different tonight. It'll be the games that we've played against them, there's been nothing in it. I think it's 2 draws. So it's going to be a tough test, but it'll be a tough test for them, be a tough test for us. So it's make or break, really. We've got to go for it, and so have they. In terms of everything else that's going on, you've got 5 clubs competing for 3 spots. Is it as simply as win the game, take care of yourselves, and the rest will take care of itself? Yeah, seems a little bit different having the last game before the split in a midweek game. I think it'd have been a better atmosphere on the weekend, but obviously it's been done tonight. But it's there's a lot of interest, but I'm not sure how many people will be switched on to it tonight. In terms of Connah's Key, they of course still have something to play for as well. Are you expecting anything different from them and their approach? Because essentially they've got nothing to lose tonight. No, we're in both teams are in a similar position. You know, everyone at the start of the season would have put us in the top 6, and 2 of us are fighting to get in there. You know, obviously we both qualified for Europe last year, so it's different times and different places that we're at, so it's important that we try and get in the top 6, and like I say, Connah's Key will be fighting to get there, we're fighting to get there, and there's a lot at stake, but you know, at the end of the game we'll all know where we are.
Why is it so important for Bala? Well, every game's important, whether you finish third, fourth, fifth. We want to finish as high as we can, so it's important that we finish in the top six. Anybody who finishes in the top six has got an automatic European playoff place, so it's important. But if you finish top of the bottom six, you're in a European playoff place as well. So there's a lot to play for. I think the Super 12, as it is a really good format, and I think it's good because there's so much to play for in every position. Relegation, top of the bottom six, and then everyone's fighting for European places in the top six. So it's good. Diolch. Diolch. Well, Billy, I'll take you back to a few months ago when you took over. Did you expect to be in this position, final match day before the split, potentially fighting and finishing in that top six? Probably not. I do feel that the group of players that we have got should be in a better position, but we find ourselves in this position because we haven't been enough clinical in games. So it's we know our objective today. You know, we must win the game. You've got other clubs that are in the driving seat in terms of finishing in that top six. Does that change the approach for your team today at all? Because essentially you've got nothing to lose. No, the objective is to win the game. What other results happen at another location, that's in other people's hands, but we need to focus on our job here. You've spoken about being more clinical. Last two games against Bala Town, both goalless draws, but that's not what either team need tonight. No, they're a tough outfit, Bala, very difficult to play against. They have a certain style of play and they ask questions of you. We have to be on our best today as well. So much at stake tonight, so much could happen in other games that are also happening across the country. How much of an eye will you be keeping on what's happening during the game? I just mentioned focus on my own team. The objective is to win the game, and then by the end of the night we shall see what situation we're in. Top six, we're so used to seeing Connah's Quay at the top end of the table. How much would it mean if you managed to pull it off tonight? Well, again, we find ourselves in this position. Connah's Quay have not, over the past years, have not been in this position. They've always found it comfortable being in the top six, but I think it's credit to other teams that the league is a difficult league this year. So it's a very close league, but we shall see. Billy, diolch, thank you. Felly'r cyfweliadau gyda'r rheolwyr wedi cael ei gwneud rhyw hanner awr yn ôl, a fel allwch chi weld, mae'r tywydd wedi troi, mae'r llong yn omadiad yn tindroi yn y niwl. Dwi'n siŵr os yw'r capten a'r criw yn feddw, ond dyna'r olygfa fan hyn. Mae'r gêm yn mynd mlaen, dyna be ni'n wybod ar hyn o bryd, felly newn ni gymryd bod dim problem a croesi'n bysedd, a gobeithio am y gorau, a gobeithio am noson dramatig, disgwyl i bethau newid o ran llawer o glybiau heno. Wel, dyna da ni'n obeithio, wrth i'r 90 munud fynd yn ei blaen, bod y tîm am cam uwch ben i gilydd, disgyn o lawr, efallai fod Cei Connah yn y 6 a y Bala'n disgyn allan o'r 6 ac yn y blaen, a dyna ti isio wedi gadw diddordeb drwy gydol y noson, ond ti di profwydo bob gêm wedi sgor, dwi'n meddwl, do? Beth o'n i'n meddwl, falle newn ni orffen y noson gyda pawb yn yr un safle, ond wneud lot ddigwydd rhwng hynny. Mae'n ddifur, dim ddifur, y gair yn credu, o'r clybiau yma, ond gweld y ddau yma, dal ddim yn sicr o'i lle yn yr hanner eich. O, bydd un o'n ddim yn yr hanner eich. So, sut mae hynny wedi digwydd? Ie, da ni'n gwybod bod Cei Connah di newid rheolwr ddechrau'r tymor a bod di athroniaeth o ar y clwb yn cymryd amser. A gyfyd mae gynnu ffenest wrth llwyddo ddod â chwaraewr i mewn rwan, ond Bala di tan seilio efallai y tymor yma. Ond di ennill dwywaith yn erbyn y Seintiau Newydd. Dyna sy'n rhyfedd o ran y Bala. Ie, ti gosod y safon pan ti'n curo Seintiau Newydd, ond mae'n eich di gadw i'r safon yna bob wythnos, nid yn unig yn ebyn y tîm gorau yn y gyngrair, a os dwi'n mynd gallu gwneud hynna, dyna pam efallai bod chdi chwarae ar y lefel yma, ac ti'n codi dy lefel, ond mae'n eich di barhau efo'r lefela yna, dim ots pwy ti ddim wedi gweld tîma eraill yn cyrraedd Seintiau fydden yma, a colli y gêm wedyn pen y bont yn ebyn Llansawel ar ôl curo Seintiau Newydd, felly mae'n digwydd i bawb, ond y cysondeb ydi o, a dyna pan da ni wedi gweld Seintiau Newydd dros y blynyddoedd yn cadw'r cysondeb yna ac yn rhedeg i ffwrdd o'r gyngor. Ie, nhw a pen y bont yn chwarae heno. Newn ni ddim anghofio'r frwydr tu ar brig. Marc yn sôn am safon. Nawr, mae yna chwaraewr o safon wedi cyrraedd Cei Connah yn yr haf. Rhys Hughes, dachlyn Everton, wedi dod o Tranmere, beth am hwn, Marc? Ie, mae'n chwaraewr sbesial dydy. Ac y dda weld o yn dod i'r gyngrair trwy gadw cyfnod efo Tranmere, Caer ac Chris yn Ashton yn Lloegr wedyn ar ôl gadael Everton. Di chwarae
10 gêm i dîm dan 11 Cymru o dan raw page. Felly, mae profiad gynno fo, a mae'r ansawdd gynno fo, pan ti'n cael dyfagu drwy Academy Everton, di chwarae i Gymru ar lefel ryngwladol. A be ti'n ddisgwyl gyn chwaraewr ymosodol yn ganol cae ydy fod yn gallu sgorio goliau hefyd. A dyna mae wedi wneud. Mae ar eidiau da sgorio goliau yn ddiweddar, a mae'n siŵr bod Cei Connah falch bod wedi arwyddo cytundeb newydd. Mae'n deimlad falle, chwaraewyr yn dod i'r gyngrair os maen nhw'n cael ei ryddhau gan glybiau llawn amser proffesiynol. Mae fel se, dywon ni ddim yn ddiwedd y daith erbyn hyn. Maen nhw'n dod nôl neu dod i'r gyngrair yn gwybod mae yna glybiau yn llygadu nhw. Mae yna lot o bobl yn gwylio nhw ar hyn o bryd hefyd. Falle fydd yna gyfle arall i Rhys Sears. Ie, nath hynna ddigwydd i fi. Ddys i o'r gyngrair i Lloegr, dod nôl a wedyn mynd eto. Felly mae'r cyfleoedd yna. Os ti'n perfformio yn wythnosol, mae clybiau mynd i gadw llygad anna chdi. Dim ots os wedi arwyddo cytundeb newydd. Os yna'n glwb dod i hwn dar chdi a cynnig arian offa chdi. Felly mae'r clwb yn mynd i ddal chdi nôl. Ac felly, ia, a dyna mae o'n geisio wneud. Dwi'n trio dangos i ddonia yn y gyngrair yma ac efallai gweld un yn camu nôl i'r adran gyntaf neu'r ail adran. Ni'n gweld yr olygfa fan hyn yn y twnnel. Ni'n disgwyl y chwaraewyr i ddod allan ar hyn o bryd. Fawr o newid o ran yr amgylchiadau, o ran y tywydd. Mae George Newell yn chwarae i'r Bala. Mae ddeiwch y pen, ond oedd rhaid i rywun wneud i. Credu bod fi'n dwy'n un o jokes Nick Parry. Ymddiheiriadau mawr am hynny. Os yw'r gêm yn mynd yn ei blaen, mae yn ddifur gweld hon, Cei Connah, Bala. Barry wedyn ni, mae dyn nhw gyfle i fynd i'r hanner ucha hefyd. Maen nhw wedi cael tymor da, maen nhw'n cwrdd â Holffordd. Met, mwy neu lai yn ddiogel byddwch chi'n tybio, mae angen rhywbeth rhyfedd ddigwydd. Arfon yn cwrdd ar Fflint, mae'n un o'r nosweithi cyffroes na. Colin Caton yn canmol y 12, mae'r fformat yma yn taflu rhyw nosweithi fel hyn i chi weithiau. Yndi, a dyna, ti angen rhywbeth i ddiddannu ni ar y gêm ola o'r tymor. Ac cadw cyffro. Dipyn o siarad i fod mis dweud i gyfer gemau cael ei gohirio ar y penwythnos, dwi'n cael ei symud i heno ac yn y blaen. Felly, ia, mae tomenna wedi dod â diddordeb i mewn, a fel ti'n mynd 5 clwb yn cwffio am le. Ac swn i'n syni gweld efallai Cei Connah yn camu fyny 6 uchana. Mae Mark di sôn am hyn, mae fe'n gweld, Cei Connah yn dod o'r 8fed safle i'r hanner ucha. Ni'n gweld y chwaraewyr fyna jyst yn trafod yn y twnnel. Gewn ni weld os fydden nhw'n camu allan i'r cae ni'n disgwyl nhw. Mae'r gig gyntaf yn agosau mewn cwpl o funudau. Dewch ni gael gair dan tîm sylwebu ni. Nick Parry a Malcolm Allen sydd fyny yn y pwynt sylwebu. Ni'n mynd go llawer wrth ochr y cae fan hyn. Sut olygfa sydd yna o'r pwynt sylwebu felly, Malcolm? Pwy oedd hynna wanda? Wel, dim llawer na ddeud hynny. Dwi'n bron yn gweld Nick Parry reit wrth ymwyl fi fan hyn. O mae hynna mond o fwy yn lygad. Ond dwi braidd yn cytuno, sti, efo jiws. Os yw'r gêm yn mynd ymlaen, dwi yn gweld Cei Connah yn curo Bala yno a canlyniadau mynd i ffordd nhw. Ia, mae'r niwl yn sboilio fo'r y funud. Mae pob yn edrych ymlaen, pob ar ochr i sedd mewn gemau dwytha cyn toriad. Ac mae'n fwy o beithio na disgwyliad bod y gêm yn cael ymlaen yn y manni. Mark di sôn hefyd wedi awgrymu, y broblem yw, dyma diwedd rhan gyntaf tymor. Chi'n ceisio sicrhau bod yr holl gemau yn dechrau'r un pryd, pawb yn cael yr un cyfle, y chwarae teg yna. Chi'n cael y teimlad, tase hon yn gêm gyffredin fel petai, Marks. Bydden nhw ddim hyd yn ystyried chwarae i falle? Na, dim o gwbl. Oherwydd, ti'n bod, broblem yna sydd gan pawb yn cychwyn yr un amser am bod ti'n gêm ola gymaint yn afansol i gymaint o dima. Felly, ia, problem mawr i cymdeithas os ti yn cael ei ganslo. Dwi'n mwyn gwybod beth i'r rheola os ti yn cael ei ganslo fyny, dyn nhw'n canslo bob un. Dwi'n siŵr mae ella un neu ddau wedi cychwyn i byd rwan. Felly, gawn ni weld, da ni'n byw mewn gobaith oherwydd mae chwaraewyr wedi paratoi. Mae Bala wedi dod dros i colla nhw'n mynd Cynarfon. Mae nhw'n gwybod beth sy'n angen am hynny. Siarad efo Colin Caton neu chwaraewyr cyn y gêm. Mae nhw'n barod amdani. A pan ti'n cael gêm ar ddiwedd y paratoad yna, ti'n mor rwystredig ond mae pawb jyst isio y gig cyntaf. Mark, stoch am y tro, mae da ni ychydig o newyddion gan y swyddogion. Doedd y gêm ddim wedi cael ei chanslo, na newyddion da. Sionet Dafydd esbonio mwy i ni. Ni gyd ar biger draen fan hyn. Sioned, beth yw'r diweddara felly?
Wel, Del, ni newydd glywed yn yr eiliadau diwetha bod nhw am oedi'r gic gyntaf tan 8 o'r gloch. Fel ych chi'n gallu gweld yr amgylchiadau, mae'r tîm dyfarnu just tu ôl i fi fan hyn, y rheolwyr, y chwaraewyr i gyd yn crwydro. Dros i roi syniad o'r amgylchiadau, Dylan, ti draw fyna, a fi ffili gweld ti o gwbl. Felly mae'n bach o benbleth, wel, mae'n benbleth mawr fan hyn, wrth gwrs, gweddill y gemau hefyd yn dechrau am gwarter i 8, ond fan hyn 8 o'r gloch fydd hi. Dyna'r unig gwybodaeth sydd ganddo ni ar hyn o bryd. Gawn ni weld beth yw'r sefyllfa am 8 o'r gloch. Os yw'r niwl yma mynd i glirio, ni ddim yn siŵr, a wedyn ni y cwestiwn mawr i beth sy'n digwydd ar ôl hynny. Os i ni dal yn y niwl yma o fewn cwarter awr. Diolch, Sioned. Ni wedi cael ambell i sefyllfa yn barod gyda'r Bala. I gêm nhw'n erbyn Caernarfon, oedd i fod cael ei chwarae diwrnod ola'r flwyddyn. Gath i gohirio 2 gwaith yn y diwedd. Oedd rhaid symud y gêm i Landudno. Dyna'r reswm ni ma ar nos Fawrth mwyn sicrhau bod y gemau gyd yn dechrau ar un pryd. Mae'r gemau eraill wedi dechrau heno. Marc, ni'n deall hynny, ond beth am y penderfyniad jyst i roi rhyw gwarter awr fach iddi? Ie, dwi'n mynd i'n negas i'r clwb eraill a ni ohirio hynna rwan ar ôl nhw'n gychwyn, ond dim yn edrych am fan, a dim rhaid deud, mae'n gyd yn y cylch canol rwan, mae Colin Caton yn pwyntio, dwi'n meddwl a fodio, un ochr, ond mae'n digwydd thygu, dwi'n meddwl, ys y 5 munud dwytha, a dwi'n mynd gweld hon ymdyn i blaen. Felly, dyma le ni arni ar hyn o bryd. Ni wrth ochr y cae fan hyn. Caer Castell, Flint. Reit wrth ochr y dŵr hefyd, pan mae'r tywydd ma'n dod mewn. O'n i'n cyrraedd ma rhyw 6 o'r gloch, niwl ar yr A55, a chi jyst yn dechrau meddwl, sgwn i'n os na broblem. Y cyfan yn clyrio, ond yn yr hanner awr ddiwetha, fel allwch chi weld tu ôl i ni. Mae'r niwl wedi dod lawr unwaith eto. Gemau ola, rhan gynta'r tymor. 5 clwb dal yn ceisio cyrraedd yr hanner ucha ar gyfer yr ail rhan, a dyna pam mae mor bwysig bod nhw'n rhoi'r cyfle gorau iddi, hyd yn oed os yw i'n dechrau yn hwyrach. Mae werth rhoi bob cyfle posib i'r gêm a ddechrau. Yndi, mae'n edrych ar ddiogelwch y chwaraewyr hefyd. Da ni'n gweld lle mae'n cornel ochr bell ar cae fan'na. Ac os ti eisiau chwarae pel eto o fama i dasgellor ochr bell, sgyn ti'n syniad lle mae o'na, lle mae'r amddiffynwyr. Ac hefyd, sy'n gorau edrych ar y dyfarnwr cynorthwyol, so mae o'n gallu gweld os o'r unig cam sefyll ochr bell ar cae. So maen nhw'n gorau cymryd pethau fel i ystyried hefyd, felly so mae'n edrych yn ddigalon i fod yn onest. Mae yna hanes, rhyw gêm yn Gwpan Lloegr blynyddoedd maith yn ôl, gath y gêm i gyhirio, a y gol geidwad un tîm dal allan ar y cae, goffodd y swyddogion mynd i weithio fe'n o'r 10 munud, bod y gêm wedi gyhirio. Mae'n teimlo falle rhywbeth tebyg heno hefyd. Y Bala yn erbyn Caernarfon yw'r gêm sydd wedi cael ei gyhirio 2 gwaith. Dyna pam mae'r gemau i gyd yn cael ei chwarae heno. Chwaraeon nhw'n y diwedd, Bnawn Sadwrn yn Llandudno, gorfod symud y gêm. Caernarfon yn ennill o 2 gol i ddim. O leia ni chi gweld beth sy'n digwydd fan hyn. Felly bydd y Bala ddim eisiau gweld hon eto, Marc. Beth ddigwyddodd iddyn nhw? Ia, twyddon yma ar ei gorau yn y gêm Sadwrn, ac twyddon yma ar ei gorau ar y diwrnod. Ond eich wedi clod i Gaernarfon, ond nhw wedi gwneud y gwaith cartra, a oedden nhw well tîm ar y diwrnod. A oedden heiddi ennill y triffwynt. Gath Bala gyfnod am ryw 20 munud o teg at diwedd y gêm taro'r postyn ar eich bach y bwysa ymlaen, ond ia, o'r o'n llawer yn ymosodol i'r Bala prawn Sadwrn, a Gaernarfon, mae gafon o'r cyfleon, dyle'r golwr, dyn ni tipyn gwella fan yna nath o, ond tynnu di byd wrth ergyd Adam Davies, ac dyna pam da ni ar ôl yr oll gêm a gath i gyhirio yn y Bala. Ie, a hon wedi cael ei oedi am ryw gwarter awr, a maen nhw'n mynd i weld beth yw'r sefyllfa erbyn 8 o'r gloch, fel allwch chi weld. Y trafod yn parhau yng nghanol y cae. Marc a Malcolm di sôn, tas yn gêm gyffredin, dwi'n credu byddai'r gêm wedi cael ei gohirio, ond mae yna obligadau o ran y toriad yn y tymor, ond wrth gwrs, dylen nhw gymryd pob gêm ar ei sefyllfa ei hunain. Mwy o mateb nesaf, ni wedi gweld Sioned Dafydd, ond ni'n mynd i gweld ni, achos mae'n bell i ffwrdd yn y niwl. Ond y cwmni heno yn arbennig dros ben hefyd, mae cyn reolwr Cei Connah gyda ni. Arwr Manchester City, Andy Morrison sy'n gyda Sioned. Diolch, Del. Andy, so great to have you as a part of the Scorio team tonight. There's never a dull moment in Welsh football, is there? What do you make of the conditions and the situation we're in at the moment? Well, it was similar to this when I arrived, and then it lifted, and it looked like, there'd been no problem. The last sort of half an hour, it's come down again, and yeah, it's a difficult one. How long do you leave it before, players' preparation, timing, and everything that goes on with it? So I'm not sure exactly what the rules are. I think, the linesman's got to be able to see the far side for offsides. Apparently you've got to be on the centre circle and see all 4 flags. If that's the rules, then, I don't think the game can be played. Yeah, the visibility is atrocious at the moment. Andy, if
you're in the manager's position now. If this was your team playing, where would your head be at the moment? Well, my head would be at the referee, and I'm waiting for instructions because, you know, at the end of the day, there's rules and there's guidelines that have to be followed. And if the game's on, it'll be because it can be played. You know, if they can't see what they're meant to see, then they'll call the game off. And, you know, let's hope it lifts. I'm being optimistic here, but I think it's lifting a touch. I really do. I love the optimism, And of course, it's such a huge game, so much at stake tonight as well. Again, if you're the manager, how are you managing your players in this situation just to keep everyone focused on the task at hand? I mean, I think all the preparation's all been done, hasn't it? You know, they've had days now. I mean, obviously, Colin played at the weekend and Connah's had a little bit longer to prepare. But listen, what's meant to be will be. I was just saying that, just speaking to the managers earlier on, you know, and, you know, if it's off, it's off. You just got to deal with it. But they're going to give it every opportunity. You know, the players are coming back out now, so fingers crossed we're going to get a game. We'll pretend that it is going to happen, obviously. Just in terms of the game, what are you expecting? Again, like we said, so much at stake. And two clubs, we're always used to seeing them in that top six, aren't we? Yeah, I mean, I think the great thing is they're pretty clear in what they have to do. You know, of course, they're hoping that Haverfordwest get a result against Barry. But, you know, I think it's more difficult if you're trying to hang on for a point to get you in. You know, it's a little bit of indecision. You know if you come, your job is to win the game, and if you win it, you know, and obviously Harvey West win, then you're in for Connah's Quay. So that's pretty clear, and I think that's the best way for it to be. And the same for Colin. You know, if Colin wins a game, they're in. So, you know, it sets up to be a great game. Of course, Connah's Quay, a club that's so close to your heart. Andy, just in general, what have you made of the season that they're having so far? Well, I think, obviously, with it being Connah's Quay and the record over, you know, the best part of a decade now, you know, they're not expected to be where they are. But, you know, I really believe it's a transition period. You know, I think it followed on for me with Craig and then into Gibbo. And there was always going to be a period where, you know, they're going to have to reset, you know, and I'm thinking about Manchester City where they're at the minute. Like, you know, nothing goes on forever. Nothing goes in straight lines. Sometimes you have to take a step back at times to rebuild again. And I think that'll come down to the owner's appetite to go again. Well, we'll wait and see what happens with this game, because we might have an in-depth chat about Manchester City later on, Andy. Andy, thank you so much. We'll speak to you later on. Dylan, nôl at ti. Sioned, diolch yn fawr iawn. Hyfryd cael Andy Morrison gyda ni. Gemau eraill wedi dechrau, a gyda llaw, fel oedd Andy yn gweud, rhyw deimlad falle bod y niwl na yn codi, yn edrych bach yn well. Reit, gemau wedi dechrau, goliau wedi bod. Y Bari'n seithfed yn colli gartre yn erbyn Holford. Ben Amwn di taro yn y funud gynta. Mae honna'n gol fawr, yn hwb o ran y Bala hefyd, Canarfon, mae'n golygu falle bydd y dim hyd yn oed roed nhw ennill i fod yn y 6 ucha, ac hefyd yn helpu Cei Connah os yn dod i hynny. Ia, mae hynna yn ei fynd yn gwneud mae'n eigon o amser ar ôl does i'r clybiau fel y Bari ddod yn ôl i mewn i'r gêm yna, ac ddim syndod efo Pen y Bont, mae dre newydd cael tymor siomedig dydy i fod yn oes. O ran hynny, Pen y Bont ar y blaen yn erbyn y dre newydd o gol i ddim. Mae wedi colli 8 o 9, un gêm gyfartal. Mae'n record drwch chi'n ebys. O'n i'n edrych ar clybiau'r canolbarth na. Aberystwyth a Dre Newydd, y clybiau sydd wedi bod yn y gyngrair o'r tymor cynta, yn mynd i weld y ddau yn diflannu tymor yma? Wel, mae'n berig amdani ffordd mae pethau mynd. Dwi wedi chwarae'r ddau y glwb yna hefyd. Fel i bawb bron. Ond y Saint Joms ar ddau... A sgorio i bawb, gyda ni sôn. Yn disgyn allan o'r gyngrair, ond ia, mae rhaid nhw afal yn ei does. Mae gynnu nhw'r ffenestr dosglwyddo, mae gynnu nhw 10 gêm o'r tymor y meddill yn erbyn clybiau yn y 6 isa na, a y Llansawel, maen nhw arediad da, maen nhw wedi arwyddo chwaraewyr da yn barod dechrau mis Ionar, so mis Andy Dyer yn arwyddo yn y ddau arall i gryfhau y garfan, ac ella fydden nhw allan wedyn llygadu y seithfa tafla yna. Mae ddigon o gema, mae ddigon o bwyntiau chwarae amdan, ond mae rhaid i Aberystwyth a'r Dre Newydd gael chwaraewyr i mewn oherwydd os na ydyn nhw am mynd lawr yn anffodus. Andy Morrison yn sôn am y cyfle i ail ddechrau y reset na, falle bod ail ran y tymor yn gyfle o ran hynny. Ni wedi cael ryw oedi fan hyn. Maen nhw'n mynd i edrych eto am 8 o'r gloch. Niwl yw'r broblem ar gair castell. Andy Morrison yn sôn teimlad falle bod y niwl na yn codi, a mae'n deimlad falle bod y swyddogion, dim lot o ddewis da nhw, ond o leia rhoi cyfle, rhoi rhyw gwarter awr i weld os yw pethau'n gwella. Dwi'n eisiau proffwydo, mae'n edrych bach well allan yna. Mynd a dod mae o mewn cyfnodau, oedd i fel ma rhyw awr yn ôl dweud oedd ni'n deud o fydd i mlaen, wedyn nath i'n waith, wedi wella eto.
Ac dyna mae'r fydd nhw'n gorfod cymryd i ystyried ydy mynd i weithygu, ydyn nhw'n edrych ar ragolygon o tywydd, tra maen nhw i mewn yn ystafell newid, ac os ydyn nhw'n dechrau'r gêm, a nhw'n gorfod cymryd diogelwch y chwaraewyr i ystyried y fan yma, oherwydd dyna diwedd dydd, a gêm yn cael ei gwirio efo'r eira a gwynt a glaw, dyna Nick Pratt, bod o'n gorfod cymryd diogelwch y chwaraewyr i ystyried, a dyna pam gafodd y gêm na i gohirio hanner amser yn y Bala, felly mae yna yn benblath i Tom Owen a'i dîm heno. Fel oedd Andy Morris yn sôn, fel ni wedi sôn bron a bod, os dim ots beth yw'r sefyllfa o ran cyd-destun y gyngrair, diogelwch sy'n dod gyntaf yn amlwg, mae dyna fydd y prif ystyriaeth gyda'r swyddogion. Ia, dyna fydd yn cefn i meddyliau nhw. Maen nhw sio'r gêm mynd yn ei blaen, mae pawb sio'r gêm mynd yn ei blaen, ond mae rhaid nhw'n cefn i meddyliau feddwl, os o rhywbeth anaf difrifol yn digwydd, yn ganol y niwl, dau chwaraewr yn mynd i mewn i gilydd, cael cyfergyd ac yn y blaen. Mae yna wedyn gofyn cwestiynau mawr wedyn ar y penderfyniad maen nhw wedi gwneud. Reit, dyna ni'n dal i aros i weld be fydd y penderfyniad fan hyn, yng nghanol y cae. Dewch i ni glywed gan un o swyddogion y gyngrair nesaf. Dewch i ni glywed gan Jack Sharp a'r cyhoeddiad ddoe ynglyn â'r gystadleuaeth newydd, Cwpan y Gyngrair yn cael ei ailwampio. Maen nhw gam yn agosach o ran hynny. Ystyried yw cael Caerdydd, Abertawe, Wrecsam a Chasnewydd yn y cwpan yna, a lle yn Ewrop yn y fantol iddyn nhw. Dyma gan Jack Sharp i ddweud. Tell us a bit of exactly where we're at and how hopeful are you that we're going to see this project happen in a season or two? Yeah, absolutely. So there's lots of dialogue going on with a lot of external bodies, a lot of other governing bodies, UEFA, the FA, the EFL, the Premier League, to get us into the position now where we're very comfortable with what we're putting forward to the FA to make a decision upon. Obviously, we're talking around a body which has 4 clubs in their competition. They've got to also be aligned with the project outcomes and what we're trying to achieve here. But we've had some really exciting conversations with UEFA, with Welsh Government and UK Government on why this would benefit Wales in its entirety. Tell us a bit more about those hurdles with the FA, the Premier League, for example. What conversations are being had, and do you see them supporting this? Have you had any dialogue in terms of that? Yeah, look, we've had really professional, positive conversations to date around this. We understand from their perspective they will be looking at fair play from their leagues and in perspective around finances that come in through potential winners of the new revamped FAW League Cup. We also know that fixture scheduling is something that's at the forefront of everyone's mind at the moment, but we've been able to provide answers and reassurances to all of the questions that have been put forward to us. So we believe that we've got ourselves in a position where things which may be seen as problems or challenges, I should say, we've got solutions for to ensure that there shouldn't be any blockages put in this pipeline for Wales to really flourish on a European stage in club football. There are so many people out there that care about their own football club and will see things through the lens of their own football club. I very much see myself as a club man in terms of the background that I've come from. But I think what's really important here, the decisions that we're trying to make here are always with the best interest of Wales in mind. Our game is in a really great place at the moment in terms of some of the developments that have happened in the last 12 months, the direction of travel that we've set out to go. There is going to be a third cup competition that we look to bring into our own domestic football calendar, which brings in the Tier 2 clubs. My views on this would be bringing in the Cymru Premier clubs who are not participating in Europe that season, as well as extending the wild card and under-21 opportunity to the EFL clubs and others potentially to come into it. So we want to have something that absolutely replaces this. The Nathaniel MG Cup, without that full name, is the Cymru Premier Cup. That's what it's historically been known as. And so our job is to make sure that we aren't actually putting barriers in the way for any of the other clubs who may not be in this new revamped competition, but can still provide an environment where they feel very closely connected to their peers around them and have a competition structure that enables them to get new experiences and new things from the game, which hopefully propels clubs in Tier 2 in particular on a journey towards being a future Cymru Premier club. Finally, Jack, in terms of the timeline, is there a deadline where you'd like to get this over the line, or what do the next few months look like in terms of discussions, etc.? Yeah, as you can imagine, it's absolutely full on at the moment. I would like to think that we have done the governance bit externally in the next couple of months to be able to then share what a true timeline then looks like for implementation and what things look like in terms of the real detail. We've got to go back to, really importantly, we've got to go back to our Cymru Premier clubs with the final details of this. When we all met in September, this is when
We flirted this project with them. There was a unanimous agreement that the concept of this project was the right thing to do to drive our game forwards. I've now got to return to the table post approvals with all of those details to ensure that everyone in this process is really happy and feel that they're being looked after with this. So that will unfold over the coming months, and I'm sure we'll be able to say more kind of into Q2 of 2025. OK, y newyddion diweddara yw bod y gêm yma yn mynd i cael ei chwarae a mae'r gêm yn mynd i ddechrau cyn gynted a sy'n bosib. Mae'r rheolwyr, y dyfarnwyr i gyd wedi bod yn trafod. Mae'r ddau dîm wedi penderfynu aros mas ar y ca. Felly, Dylan, y newyddion da iawn yw unrhyw funud nawr ni'n mynd i fod yn barod i fynd. Sione, diolch yn fawr iawn. Reit, mae wedi troi 8 o'r gloch, mae'r gemau eraill wedi dechrau, ond bant ni, Marc, o'r diwedd. Ia, o'r diwedd, faint o chwarae gawn ni sy'n gwestiwn. Da ni'n gallu cychwyn y gêm, ond i fod yn onast, swn i'n syni sy'n gold ni'n gorffan. Hanner cyntaf sôn am y 90 munud. Ie, byddwn ni'n hoffi dweithio chi bod gwydyr Marc yn hanner gwag nid yn hanner llawn, ond fi'n dieddol o gytuno. Mae'n anodd iawn dadled ar asesiad yna, ond o leia maen nhw'n mynd i ddechrau, a mae'r Bala wedi cael hen ddigon a hen hanes o hyn, gem yn cael ei gyhirio yn ddiweddar, ond chrwywyr ar y cae, y ddau dîm yn barod, ond tîm sylwebu ni yn barod hefyd. Dwi'n siŵr faint maen nhw'n gallu gweld yr ochr bella y cae. Fi'n credu yn ei draw atyn nhw, jyst i osod y llwyfan fel petai. Mae'r llwyfan bach yn niwlog ar hyn o bryd. Chi wedi gweld Andy Morrison gyda Bryn Thomas yn sylwebu yn Saesneg heno. Andy Morrison joins us tonight, former Connah's key manager, Man City legend. He's with Bryn Thomas ac yn Gymraeg hefyd. Chi wedi gweld a clywed gan Malcolm Allen. Dwi'n methu gweld bod e ddim yn bell wrthau. Wrth ochr Malcolm Allen, mae Nick Parry. A Nick, pob lwc. Diolch Dylan, a diolch i ti ag i Sioned ag i Marc am gynnal y fflam, na allan ni weld y fflam yn y niwl yma. Maen nhw'n deitha i bod y ddau dîm ar y cae, ac mae'r ddau reolwr wedi bod yn rhan o'r drafodaeth sy'n mynd i arwain at gychwyn y gêm yma. Dyna'r ddau dîm i chi. Mae yna I newid yn hîm Cei Connah Dan Roberts yn colli le I Noah Edwards yng nghanol cae. Max Woodcock ifanc a ddawol yn arwain y llinell flaen. Ac yna'n hîm y Bala mae yna ddau newid. Mae Joe Malkin yn dod I mewn yn lle o Sebi Abadaki, ac fe waharddwyd y cefnwr chwith Kieran Lloyd o'r gêm yma oherwydd ddro gael carden fel Andy Sadwn. Mae Eddie Clark yn dod nôl, a Malcolm fel hyn, da ni'n darogan bod nhw'n mynd I chwarae. Wel ia, os da ni weld y system yma ar y cae, da ni'n lwcus iawn. Ond trin y cefn, Ratcliffe yn y golyn o'r golwyr gorau yn y gyngor wrth gwrs. Y pedar yma a draws canol cae. Wedyn y dyn Hughes, Rhys Hughes a'r dan ar y funud. Felly, fydd o'n broblem mawr I amddiffyn y Bala heno. Eto, Torrance un o'r golwyr gorau yn y gyngor. Felly, dwi'n mynd disgwyl llawer o goliau os da ni weld nhw. Ond pedwar y cefn, Burke Edwards, nhw'n eistedd yma. Rwbath ydych chi eisiau gwneud I newid y gêm yma, Malkin Robles a Clark, digon o brofiad, a niwl, dim di fod ar dablyn yma, ond dwi'n clywed mae'n ôl yn cant efo'i ffitrwydd dyddi yma. John Disney, 32 oed, fo ydy'r safon yn y tîm. Ella bod Cei Connah di gollwng rei nhw, ond mae o bod tro'n mynnu perfformiadau o'i gwmpas o. A chwarae nebyn I Ginglob, Joe Malkin yma'n hyn, 2 gol. Ia, fe sy'n yn y niwl, fo ydi o, coeliwch I fi, ac fydd o'n chwilio am gol. Mae bod tro, ydych chi chwarae nebyn y Cynglwb, ydych chi sgorio dyrach. Wel, mae angen sgorio heno, a mae rhaid I Bala cael rhywbeth allan o'r gêm yma. A'r dîns di cael hanner awr prysur a deud y lleia. Thomas Owen o ben ar lag, 12 ar 20 mlwydd oed ydi o. Mae wedi gorfod tynnu ar I brofiad hynny sy'n ganddo fo yma heno. Mae'n well, does a ddim amheuaeth am hynny. Ac wrth gwrs, mae Cei Connah yn y coch yn gwybod ar hyn o bryd bod na obaith, ac os mae'r Bari yn colli yn erbyn Hwlffordd. Ac syml iawn o safbwynt Cei Connah, mae rhaid iddyn nhw ennill. Maen nhw'n gwybod hynny. A hyd yn oed wedyn, maen nhw'n dibynnu bod y Bari yn colli. Mae hanner y stori yn dechrau ffurfio o'i plaid nhw. Ie, gem at hyn, mynd am llawer yn cael ei roi yn y gem yma rhwng y ddau dîm. Da ni'n gwybod ni o'r gem yma wedi cael y barod. So mae'r Colin Caton yn barod yn gwyno.
efo gwyno ar ôl y gêm, na'n y be Gaernarfon di sadw, ac yn efo le i wneud yn y man ni, ond yn sicr, oedd o'n un peth i Gaernarfon doedd ar y diwrnod. Wel, oedd Malcolm yn awgrymu y bydde goliau o bosib yn bryn. Mae yna sawl rheswm am hynny. Y prif reswm wedi bod y ddau o amddiffynfeydd gorau yr uwch gyngrair yn chwarae yma heno. Dim ond 5 gôl sydd wedi bod yn y 6 gêm ddiwetha. A mae Colin Caton yn flin na allo weld. Dyna'r pwynt mae o'n i wneud i'r pedwerydd swyddog. Yn ymuno â ni, wedi ymuno â dringo'r grisiau, mae Mark Lloyd Williams. Dwi'n tueddu gytuno efo chi, mae di gwella, mae'n iawn bod y gêm di dechrau, dim ond just, ia? Ia, a ti'n gweld, oedden ni ar gwylod efo nawan, ac oedden ni'n gweld ochr bella'r cae yn glir. A os ti'n rheoli tîm, ti angen gweld beth sy'n dyn ymlaen. Sa bod chdi'n mynd i fyny i'r eisteddfod. Ti'n gweld y well i fyny o fama, rai deud, ond o ochr y cae lle maen nhw, yn y par technegol, ti'n mynd gallu gweld ochr bella. Wel, mae'r gêm wedi ail danio. Ac yng nghanol y cae, bachgen chwaraeodd yn dda iawn, un o'r ychydig chwaraeodd yn dda i'r Bala ddisadwn Carbago. A dyma lle mae'n anodd. Waith yn iachafadde, fe allan ni adrodd stori cwbl gelwyddog wrthoch chi. A gallu neb ddeud, ond mae yna gam sefyll di bod yma'r bêl gan Cei Connah a mae'r bêl gan Aaron Williams. A mae Aaron Williams yn mynd lawr yr asgell dde, cael ei wylio gan Robles. A mae Williams yn gwneud be mae Williams yn gwneud mor dda, cael ei groesad mewn, do ddim yn gywir. Wel, nathon ni siarad dipyn bach efo'r dyfarnwr cyn y gêm, oherwydd oedd o'n cresu fyny ochr ni fan hyn o dan y pwynt o webyn. Nathon ni ofyn, os ydych chi'n medru chwarae'r gêm i lawr yr ochr yma fwy, o le as ni'n gweld beth sy'n digwydd. Bob lwc i'r llifanwyr, mae o'n edrych, os di well ar... Be mae o'i siw fod i bydd y sgôr? Hei, a bod i'n gêm mor fawr, oce? A y pwysigrwydd arni. A ddau dîm angen curo, Bala angen cael rhywbeth, ond bendant Cei Connah angen curo. Penderfyniadau. Cargago. Nawr te. Oedd y bêl yn ôl fanna at Malkin. Ac oedd e... Nath o manteisio a deud y lleia na dda fanna. Na, just y rhediad, rhaid chdi ymroi i'r rhediad. Clark yn cael y bêl i mewn ac Ratcliffe yn ei dalu ac yn ei ryddhau hi yn syth lawr. Ac mi o fynnau'n y munud wrth... O, sbiwch, mae golwr! O, mae golwr! Y Bala oddi ar i linell ac mae Cei Connah wedi syfrdanu pawb, nid yn unig efo safon y gôl, ond efo'r ffaith i bod nhw wedi gallu gwneud hynny pan oedd neb arall yn gallu gweld. Hughes sy'n serenu y tymor yma. Hughes sydd wedi sgorio 10 gôl eisoes y tymor yma. Hughes wedi sgorio un o goliau gorau'r tymor. Dim ond gobeithio bod pawb di gallu gweld hi, ac mae'n heiddi i gweld. Wel, welon ni'r gôl, jyst pwy na ti'n sgorio, ond oedden ni'n gwybod yn y diwedd oherwydd mond un i fi sy'n fo'r gallu, y safon, y talent, y sgil, y cheek i wneud beth nath o fanna. O, hanner i un, oedd o David Beckham-like, syth i fewn dros y gol, wedi weld o'r wrth o llinell gol, am gol ar ddechrau gêm. Burke. A mae honna wedi cael ei tharo nawr te. Ydy'r golwr yn gallu gweld be mae Hughes yn feddwl i wneud? Mae'n anodd, ond dwi'n siarad efo Tom Owen cyn y gêm, o'n dweud, sefyll ar Smotin yn cylch canol, gweld y 2 gol. Ydw wedi mynd i'r 2 gol edrych i mewn i'r cae. Dim ei waith. Mae hynna yn olygfa gwahanol. A o'r Rhys Hughes, Gymru Campbell, ac oedd hi'n gol, wefreiddiol rhaid deud, ond fi Colin Caton yn wallgo. Fydd o yn wallgo. Mae dan ni fan hyn yn gweiddi ben off. A ti'n deall pam? Wel, o safbwynt gwleidyddiaeth y gêm, o safbwynt y ddadl, nid dyna'r math o gôl oedd ei hangen, ac mae honna yn tanlinellu yr anfantes sy'n gallu deillio. Mae'r un fath i'r ddau dîm ydi, ond yr anfantes sy'n gallu deillio o chwarae mewn amodau fel hyn, mewn gêm mor bwysig, Malcolm. Dyna di, a dwi'n isio cymryd i'n byd o ddi wrth y gôl, oce?
oherwydd oedd hi'n gampus y gol. Un o'r goliau gorau fel jyst i ddeud. Ond does na byth yn y byd, de, mae Torrance yn y gol, medru gweld hwnna dod trwy yr awydd. Os na ddim, sam siawns o fo weld hwnna o 60 cath. Oce, watch o fan, y camera yma, mae'n cael i hanner ei hun, mae allan o'i draed, mae'n codi ben, a mae sgil yn un campus, mae weledigaeth o'n gret, wedyn y pwer, y cywirdeb, mae'n punsio'r bel dros y dyn yma, ond beth ydych chi'n mesur hediad y bel? Gyda draws wyneb y gol ymhen arall y cae. Ond, wel, mae hwn peinter yn mynd wrth i fod, a mae wedi bod wrth i fod gydla tymor efo'r Rhys Hughes. Yndi, a ddim deud, cyn dechrau'r gêm, faint o ddylanwad mae wedi cael ar y tîm. Cyfle arall nawr te, Robles i'r hoeddi ar draws y cwrt 6. Ac ydy Bala yn mynd i golli lle yn y 6 ucha, ac os bod i gofio chwarae un gêm gartre ar gae niwtral, ac acos bod i gofio chwarae un gêm mewn niwl, pan oedd yn anodd i'r golwr wel be oedd yn digwydd. Dyma'r dyn sy'n manteisio. Bel at ymwyl y cwrt, mae yna gic yn cael ei hildio. Ie, Peets, dwi'n meddwl, yn baglu. Woodcock. Woodcock yn just sefyd i draed y sydyn dofod bel efo Hughes fel blaenwr. Union beth sydd ddim isio, fel amddiffynwr ydy, yr ymwysodwr yn wynebu di. Ia, mae'n gadael o droed o cyfle efo'r redag teg ato fo o un person da ni weld yma sydd ddim cael ei ffeithio ar niwl di Rhys Hughes oedd o bas na. Tîm mewn o fanna yn wych yn darganfod Woodcock a to'n gyfle arall, da ni'n gwybod i'r ansawdd sgyn Rhys Hughes yn ymwys hynny, weld o'r reid hon yn ythu hon yn gornelch ar wyth chweith a Mariot, mae'r ddau yna fo'r ansawdd i ddyblu mantais Cei Connah fan maran. Am gyfle cynnar i Cei Connah gael gafel gwirioneddol yng ngwar y gêm a Hughes un ochr, Mariot yr ochr arall. Hughes hyderus yn ei chymryd i, a mae di mynd i gornel yr hwyd, ac mae Hughes ar dan, mae Cei Connah ar dan. Mae'r Bala yn mynd i fod mor anhapus, a mae ganddo ni stori fawr, dramatig, ddadleuol yn datblygu yma. Cei Connah 2, y Bala dim. Oes esgus i Joel Torrance fan hyn ta? Mae'r wal yna ydy, mae o'n mynd i'n ffordd. Be mae'n neud? Dim ochr fo o'r gol. Ochr fo lle mae o fod i wneud yr arbediad ydy ochr yna. A mae o tol i'r wal, felly dwi'n yn gweld y bel. Ond dyna pam, mae'n sefyll yn ganol y gol, so mae o di meddwl bod Rhys Hughes yn mynd i fynd ochr arall, ond dyna reswm ti cael miradd mithynnol. Beth chdi'n gampo? Warchod yr ochr yna, na. Felly mae o di symud, cymryd cam i'w chwith, a wedyn mae Rhys Hughes jyst i pasio'r bel i mewn. Am ddechrau, a mae'r bel i lwybr Woodcock. Y gwaith am ddiffyn dagan Harrison. Harrison yn ceisio rhai Robles. Ac yn ola hi gan Edwards. Mae Ryan Kavanagh wedi dod ar Barry yn gyfartal. Felly di hynny ddim yn newyddion da i Cei Connah. Y cyfan all Cei Connah wneud ydi ennill y gêm yma. Ond maen nhw'n dibynnu bod Barry yn colli yn erbyn Hwlffordd. A dyma gychwyn dybiau i yn y 10 munud agoriadol, cychwyn y stori. Dyna fel mae'n sefyll ar weitha y dechrau. Mae Cei Connah di gael, maen nhw y tu allan y 6 ucha. Ia, fel ti'n deud, mae'n rhaid i'r Barry golli yn erbyn Hwlffordd oes. Mae Cei Connah ennill y fama, ond am ddechreuad. Bradley. Noah Edwards ni lledu hi allan. Sodliad bach i lwybr Mariot. A mae'n y bygythiad yma mae'r golwr yn llwyddo i gael i gorff at honna, a ddim bwysig bod o'n gwneud. Ie, am bod Cei Connah fod dim byd i golli, mae rhaid iddyn nhw ennill. Maen nhw wedi dechrau fo'r ryddhad na ni chwarae do. So, maen nhw wedi creu momentum wrth sgorio'r goliau, a wedyn yr hyder. Ond yr arbediad yna, mae'n arbediad reit hawdd, a ti disgwyl Joel Torrance wneud. Wel, dyna fod i wneud y well o hwnna dysadwn o gol Adam Davies, oedd hwnna sydd ato fo. Ac, ddadol yna fi'n drwy ddydol o fo i mewn.
O, sy'n siomedig gwan, so gêm yn cael ei gyhirio ar dwyd wedi gol gyntaf na gyn Rhys Hughes. Sef yn cyfri yn sa? Sef yn cyfri. Ond be sy'n sicr. Di Cei Connah ddim eisiau gweld y niwl yn mynd yn dewach, y niwl. Dwi jyst cael y teimlad, Nick, sori. Mae Bala di pwdi efo bod y gêm ar. Just i ffordd maen nhw'n cerdded o gwmpas y cae a y golwr, ffordd mae o di dechrau. So dyn nhw'n di cael o bwyntio ar, mae'r gêm ymlaen am hyn, mae'r dyfarnwr di wneud penderfyniad, mae'n ei dorchu Lewis. Oedd yr i fath sadwn, ti'n mo? Oeddan, pwdi, a maen nhw'n gyrru chwarae. A dwi'n meddwl, dwi'n fi a Colin Keaton yn ffrindiau, y peth ydy, ti'n mynd y dallan ar ôl y gêm yn cwyno. Ti'n gwybod mae'n y gêm enfawr yn dod ar nos Old. Cwyno ar ôl y gêm yna. Ti'n neud esgusodon iddyn nhw. Torrance. A fawr o fygythiad ymosodol di bod hyd yn hyn gan yr ymwelwyr. Williams yn galw ac yn derbyn. Rhaid ei, Nick, oedd nhw'n fath i sadwn nhw'n yn byd gyn nhw'n ymosodol o Bala, i fod yn onast. Oedd nhw o warthus yn mynd ymlaen yn y trian ola na. Twyd nath o'r chydig gôn i ryw chwarter awr i 5 munud dwytha, ond twyd, fel rheolwr, sa ti'n gandrill efo ffordd oedd nhw'n chwarae twyd, yn y trian ola'r cae. Dwi'n disgwyl mwy gan George Newell, oce? Dwi'n wedi cael llawer o wasanaeth i fyny eto heddiw. Ond dwi'n disgwyl mwy gan o dyn yma li. Plis gorio'r tymor dwytha. Ti'n wedi arwain y llinell. Ymosodol na, ac i dal bethau fyny a ni di benelin a bod yn niwsans, bod yn gryf gorfforol. Bêl yn cael ei chasglu gan Brackley. Chydig o le i feddwl am ergydio. Dewis y bas at Williams. Disney dal efo Williams a Disney sy'n derbyn. Edwards, nôl at Disney. Edwards. O, ddi ffodus i Nash bod o heb golli'r meddiant fanna, neu mi fydde Malkin di bod ar ei feic. Cyffyrddiad Hughes oedd hwnna eto hyfryd. Wel, mae o 12 munud da ni di wylio fo fan hyn, a mae o pen asgwydda dydi yn barod uwch ben y safon yma. Mae o'n bobman, snadio'n sgorio ma'n creu. Ac o hwnna'n dacl bwysig iawn i adael Noah Edwards a cael cyfle i ergydio. Mae'r bêl yn rhedeg at Newell. Ond mae'r Bala'n cael trafferth i fod yn unrhyw fygythiad. Mae Newell di troi fanna, mae'r bêl i lwybr Robles. White. Llwyddo gael ei bêl i mewn i'r cwrt. Mae'r ergyd yna'n cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Cai Edwards, dwi'n meddwl oedd o. Ie, Edwards oedd na. O, mae Cei Connah yn taro nôl, wyddwch chi be mae'r niwl yn trwchau, dim amheuaeth am hynny. Mae'n mynd yn fwy o gyfwyanodd gweld, mae'r ergyd yn isel. Ac mae Torrance yn cael ati hi. A Woodcock gafodd yr ergyd. Ryw hanner llath y fan hyn, hwnna di'r ergyd i fewn, de. O, hwnna ddigwydd ochr arall, de. Ni weld ysa. Cai Edwards na cael ei beniad iddi fan hyn ar y llinell gol. Wel, bod gath i ben i ddidl a fi ddeud. Hen ben, a profiad. Dwi'n meddwl sa'r golwr di chael ei golwr tôl fach o Disney tôl i'r golwr wedyn. Dwi'n meddwl sa'i di cyrraedd cefn yr hwyd a fan yna. Ond Woodcock a hanner cyfle arall efo yna. Wel, dim amheuaeth. Mi awgrymes i ryw ddwy funed yn ôl bod hi'n gwaethygu. Mae'n gwaethygu, dim amheuaeth am hynny. Y peth ola fydd Cei Connah am i weld yn digwydd. Nad ydy pethau ar hyn o bryd yn ddigon iddyn nhw. Mae gafel nhw ar y gêm yma yn ddi-amheuol. Disney. Nash. Ratcliffe. Hughes.
ffwl tu ôl iddo fo. Hughes. Cael y bel I mewn i'r cwrt. Ergyd na fflachiad draws y gol Bradley yng nghanol cae. Ti'n edrych ar Bradley a Woodcock. Bob tro maen nhw'n cael y bel, be maen nhw'n trio wneud ydy troi yn sydyn I fewn i'w amddiffynwyr. Wedyn maen nhw'n gwynebu'r gol. Sa'n un amddiffynwyr o licio pan ti'n gwynebu fo fo'r bel a ti'n cymryd o ar un ffordd neu llall ac hanner llall a cael o'r edgyd I fewn. Just fel dda Bradley fyna. Edrych yn siarp. Oce, mae'r goliad I helpu neud hyn o'n hyder iddyn nhw, a maen nhw'n edrych yn siarp. Mae'r dyfarnwr yng nghanol y cylch, a be mae o'n newydd wneud, mae di sefyll ar y smotin gwyn, a mae di edrych I gyfeiriad y 4 llyman. A mae hynny'n un o'r profion mae'r dyfarnwyr yn I gario allan yn ystod gêm, cyn gêm, I weld, ydyn nhw'n gallu gweld y 4 cornel o'r smotin gwyn. Ac ar hyn o bryd, mae'n amlwg bod Thomas Owen yn meddwl y gallo. Wel, ti'n gwybod, y problem gyda fi fo, Thomas Owen ar y funud ydy, mae o'n i'w 20 I 25 llath o'r wrth o digwyddiadau a lle mae'r bel. Mae'n aros yn y cylch canol yma, sut mae o'n medru gweld bob dim sy'n mynd ymlaen? So mae di gwella wan. Da ni'n gallu gweld y ddwy fainc o fama. Twa'ch chi'n gweld ochr yna'r cae i'w 2 munud nôl. Mynd a dod mae o de. Aaron Williams. A dyna sydd wedi digwydd ers 5 o gloch. A'r brydiau mae wedi bod yn ymddangos yn amhosib meddwl am chwarae pêl-droed ac yna mae'n codi. A dod o'r môr mae o, y tu ôl I gôl y Bala. Does am gwynt rhaid os I fynd o man agos. Fel mae un o'n dynio camera ni wedi deitha ni sawl gwaith, di hwn ddim yn mynd I unman. Ond mae chydig bach yn well. Elcio fyddwn ni'n ragolygon o tywydd nos fory ar newyddion 9. Carbo. Yn y diwedd mae'n cael ei chlirio. Noah Edwards gafodd I ben iddi hi. Kai Edwards oedd I fyny. Ydi aros I fyny at y tafliad. Newell. Carbo'n cael ei annog I fynd a ras. Ac Malkin a gormod ar honna. Ti'n edrych ar, maen nhw'n gyfyd 22 o gema efo hon heno. Torri'r thaws chi di mynd I gadarnhau fel hyn mae hi. Ar hyn o bryd dim goliau rhwng Cynarfon a Flint. Ac Seintia a Met. Barry a Hwlffordd, honna di'r un bwysig ar hyn o bryd. Pen y bont yn dal ar y blaen. Ail gêm ar hugain. Felly'r gêm cyn yr holl dion. Y pwysigrwydd sy'n hynny wrth gwrs. Ond mae'r 2 glwb yma, Cei Connah a Bala, wedi bod yn Ewrop gymaint dros fod yn yddod. A dyna gadarnhau fel mae pethau ar hyn o bryd. Y Bala a Cei Connah allan o'r 6 uchaf. Fel mae pethau ar hyn o bryd. Ar i'w gwta 20 munud o'r gêm yma wedi cael ei chwarae. Marriott a Rhys Hughes. Cyfle arall i'w rhoi ddi mewn ac unwaith bod I yn y cwrt mae y Bala wedi bod yn cael trafferthion. Nash yn ei derbyn I gan Kai Edwards. Williams. Disney. Camddealltwriaeth fan rhwng Disney a Williams. Williams yn ei hadferu. Mae gan Brackley. Cyfnod o feddiant. Dyfarnwr y gadlu'r fantes gael ei chwarae. Gwych. Woodcock. Ceisio creu y cyfle ergydio. Ac unwaith eto seren. Rhys Hughes yn mynd amdani. Ia, ac eto Woodcock yn gallu troi a rhedeg tuag at yr amddiffynwyr. A so mae'n gallu codi ben, gweld Rhys Hughes, fel mae fod yn chwaraewr canol cae ymosodol ymuno ar ymosod. A hynna'n hyder yn ei chwarae fo, pam ddim cael ergyd o 20 llath? Ie, sa'n pryd gwell na. Fel ymosodwr, de.
I cael... Oce, mae'n rhaid i bach o drosedd. Ia, ond mae'n trais da gael Tom Owen y dyfarnwr. Ond yn sicr, fel y bos... Mae'n Woodcock de gael noson... Be mae eisiau gwneud. Cael y bel i mewn, cyffyrddiad da gynta. Wedyn troi sydyn a gwynebu'r am ddiffynwr. Fydda chdi fynd unrhyw ffordd wedyn. Unrhyw ffordd. Ond be mae'n neud yn glyfar ydy, mae'n tynnu unrhyw dwy da'r llath o ddiwth ar amddiffynwr canol. A dyn nhw ddim di sylweddoli hynna, a dyn nhw'n mynd efo fo. Maen nhw'n jyst gadol y fynd, mae'n cael troi. Dyma Malkin i'r fath i'r Bala, a mae o'n iltio'r meddiant mynd i'n Mechali. Clark. Burke. O, mae hwnna'n bas dda gan Clark. A mi ddyler Robles di gwneud yn well o bosib. Ys ti ddeud cyn y gêm yma, Nick, am y ddau dîm yma'n amddiffynol di cadw i reit staclus mae'r hyn. Ond dyn nhw'n sgorio llawer y ddau dîm chwaith, a dyna di broblem. A os ti isio edrych ar mewn 21 o gemau cyn heno, mae'r Bala di cael 11 gêm gyfartal. O, dyna'i problem nhw wedi bod yn Tangyflawni. Dyna pan maen nhw yn y safle bregus maen nhw ar hyn o bryd. Mae yna gol di bod yn y brifddinas ar Seintiau Newydd. Di mynd ar y blaen. Ac Ote o'r Smotyn yn ei rhoi nhw ar y blaen. A'r ddosedd yn cael ei rhoi yn erbyn Nathan Burke. A does am llawer yn mynd o blaid y Bala ar hyn o bryd. Na, dim byd ac maen nhw'n dechrau wan wedi rwystredig efo'i chwarae dau Togi Crydd, Wyll, maen nhw wedi reid ildio fan arwan, Burke a Carpo yn fwyna ni fe yma. Ac mae rhaid nhw'n gadw i disgybaeth, cos beth dweithio fan angen ydi mynd lawr i 10 dyn. Williams. Teniad gan Bradley, chwilio am y bachgen ifan Woodcock. A mae o'n ddewis mae'r Bala di gwneud heno wrth gwrs i gael osebu Abadaki allan ar y fainc. Dwi'n oedi achos mae'r golwr di aros lawr a mae'r ddau dîm yn cael ei galw at yr ystlys. Wel, y peth ydy fan hyn, de. Mae gon hawdd i dal ei esgus i fewn nhw dydy yn y niwl, ti'n gwybod. Mae nhw wedi gwneud o'r dechrau na ddeud hynny, ond mae wedi codi. Mae'n ddwy gol i ddim i'r Cei Connah, felly mae rhaid i ddweud ddeffro. Colin Cates yn ei dîm. Yn sicr, efo ffordd maen nhw wedi dechrau'r gêm a. Mae yn y meddylfryd lle, oedden nhw'n meddwl bod y gêm wedi cael ei gohirio, felly mae'r meddylfryd yn mynd o'r wrth y ffocws o curo'r gêm. Curo'r gêm, dyna oedd yr unig beth ar ei meddwl i nhw, peth bynnag oedd yn mynd i ddigwydd efo'r penderfyniad nath y dyn yma. Ond di o ddim di digwydd ar 20 munud, ac os di Hwffordd yn curo'r gêm na'n y bari, mae efo'r cyllid sy'n gan Bala, bydd o'n anghywir, a fydd o'n sal, a fydd o'n siomedig, a fydd o'n fethiant, os ti'n licio, os dyn nhw ddim yn mynd i'r 6 ucha. So bydd ddiddorol fyd, dwi'n nôl i 2 awr. O'n i sefyll allan i'r stadiwm yma ar y ffôn o'n i. Ac ddech chwaraewyr Cei Connah i gyd gerad i lawr efo'i gilydd. Dwi'n gwybod os o'n wedi bod am bryd o fwyd efo'i gilydd gynta mewn gwesti neu rwla yn lleol. Ond anamal iawn ti'n gweld hynna fod ti'n ma cartra. Billy Painter, gêm mor bwysig. Wel, dal i dderbyn triniaeth ma. Joel Torrance gyda cyfamser, cyfle i ni gael edrych ar brotest fach no to Project Cymru ar syniad. Wrth gwrs, Project Cymru ydy'r syniad ma o gael Abertawe, Caerdydd, Wrecsam, Casnewydd yn chwarae yng Nghwpan y Cyngrair efo 12 clwb yr uwch Gyngrair. Mae yna... Gwych o syniad. Dwi'n mynd cytuno. Gwych o syniad. Ond dwi'n neud i glaid o. Cysgwch yna fo dwi ddyd. Mae'n agor teg, mae pob yn fe'n barn wrth gwrs yn sfyr sylw, sfyr diddordeb, ysbio fynd o bell, a nhw wedi mynd, so maen nhw yma, os nhw'n cael yr un cyfle a Seintiau Newydd. Wedyn mae'r arian yn dod yn ôl, Cymru bach ar y map unwaith eto, wedyn yr arian dod i fewn i'r Gyngrair yma. Dwi'n mynd gweld arian dod i fewn, fod yn ost. Ac wrth gwrs mae'r cyfan yn digwydd yn yr wythnos pan mae gemau ail gyfle wedi cael ei gwadu i dimau fel Tamworth yng Nghwpan Lloegr, a mae yna ryw agenda bod yr
y gêm yn erbyn y clybiau bach, y clybiau llai. A dyna'r ddadl sy'n cynnywair am i fydd hi'n parhau ym Pêl-droed Cymru, dwi'n siŵr, am i fydd yna ddadle. Dybiau i yn codi o heno hefyd. A ni'n mynd fewn i ail hanner yr hanner cyntaf a'r ddwy gol na gan Hughes. 2 gol dda, un yn gofiadwy yn dal i wahanau'r ddau dîm. So sa'ch chi'n licio'r holl bres a ddod i lawr a wedyn cryfhau y clwbiau yma i gyrraedd Ewrop y ffordd eu hunan, lle. A wedyn... Na, dwi'n teimlo dros y clybiau, ti'n gweld Gaernarfon y Bari, ti'n gweld ail sefydlu yna'n gwirfoddolwyr, di lot o'r staff sy'n gweithio yn y clybiau yma, a di potensial o golli un ffordd i mewn i Ewrop. Cofio 3 lle sy'n mewn 9 mis. Un i'r pencampwyr, un i'r enillwyr cwpan Cymru, a ti'n dyn i enillwyr cwpan Nathaniel. Wel, ti'n golli llefydd, a wedyn, faint o gefnogwyr i ti wylio Cei Connah yn erbyn Gaerdydd yn Stadiwm Dinas Gaerdydd. Dim llawer. Ysdi weld faint oedd yn Sheffield United nos ymlaen. Gwpan FL Lloegr. Wel, nes ti weld faint oedd yna bron 20,000 yna yn y gêm yn Gaerdydd, gêm cynt. Ia, gêm gyngrair di hwnna de. Gêm gwpan ti sôn am. Di'r cefnogwyr im gan tima fel Cei Connah, y Bala i lenwi. Dwi dal dy ddadl, ond ti'n rong. Swansea.com neu Rodney Parade. Oce, yna gêm Pêl-droed ymlaen. Falle bych chi beth i gweld i, ond mae'n dal i fynd ymlaen y bêl fyny chwilio am Woodcock. 2-0 i Cei Connah. Mae'r Bari'n gyfartal ar hyn o bryd yn erbyn Hwlffordd. A mae Pen y Bont a mae'r Seintiau Newydd ar y blaen. A ni'n ar noson gemau ola hanner cynta'r tymor. Ac oedd na ddigon o gyffro a thrafod bod i wedi mynd i'r pwynt yma efo 5 tîm yn ymgypris am y 3 lle ola. Ond bobl bach efo gohiriadau ac efo niwl. Mae yna drafod yn mynd i fod. Ac yn ei sôn bod y Seintiau ar y blaen, y tîm ar frig y cyngrair, nid felly Lerpwl, yn nhw ar ei holi. Syniad yn ei bach clyfer, y bêl yn mynd yn Llydan, ond mae Woodcock a Hughes yn partneriaeth fach dda yn y llinell flaen i Cei Connah. Yndi, a newydd ddechrau chwarae fi gilydd ma' nhw. So felly mae nhw wedi datblygu yn sydyn iawn, ffordd mae'r ddau yn chwarae. Gai ofyn ddech chi, ydy'r Rhys Hughes wedi dod ar draws chdi o gwbl efo Cymru, dwi'n gwybod nath o chwarae i Gymru dan 19 o Ropage, dwi'n meddwl. O dan 11 nath o chwarae hefyd, nath o Ropage oedd i reolwr oedd ag hynny. Ond nath o dod ar draws yr ysgolion o gwbl? Na, dim, oedd o'r ifanc, ac oedd o'n syth o ysgol, i Everton doedd, felly tîm dan 19 sgynnon ni, felly na sydd yn mynd i chweched dosbarth a coleg addysg bellach, felly oedd o ddim, oedd o, mae'n siŵr, wedi gorfod mynd i ysgol yn lleol yn Everton fel ma' lot o chyrwyr ma' dyddiau yma i gael ei addysg fel neithio'n brode de. So oedd o'n gorfod symud o Fangor doedd i fyny tuag at Lerpwl i mynd i ysgol o fanna. Ryan Reynolds. Williams. O'i flaen am o Woodcock. Edwards. Cael ei gyrra gan yr Edwards arall Eiron. Eiron yn drech na Noah fanna, mae dal gan Eiron. Y tu allan iddyn nhw mae Clark, a Clark sy'n ei derbyn ni. Clark ar bêl yn sydyn. Rhi sydyn ddim digon cywir, a mae'r atglif yn ei chasglu. A sôn am eich gwaith chi, Mark mewn, Pêl-droed mynd i fod yn ddydd da i chi yn Llandudno heddiw. Do, nath ni giro Australia 2 gol 1 efo colega Cymru, Caleb Demri, Oli Anderson, ddau chwarae Llansawel ar hynny o bryd yn sgorio 2 gol yn iawn. Nhw'n syniad ydy, Llansawel y chwaraewyr ifanc mae gyd. Nid y dda iawn yna. Di Ricky Owen arall yn chwarae gapdan. Mae wedi chwarae gema Dylan Packer. Mae Andy Dyer yn reid y cyfla i'r chwaraewyr ifanc yma. Ti'n gwybod sydd yn dda i weld iddyn nhw weld i ddatblygu. Os ydyn nhw aros yn yr uwchgyngrair tymor yma, bydden nhw lot cryfach efo tymor nesaf bydd. Mae Andy Dyer yn ei gonprofiadol i'w bod hynny. Wel, ar hyn o bryd mae penderfyniad Thomas Owen o drwch adau'n gwybedyn o bosib yn cael ei gyfiawnhau. Just, dybiau i. Da chi dal ddim yn siŵr, Malcolm? Wel, na, mae yn gywir ar y funud, da ni'n gweld i byd bach mwy o fyny fan hyn rwan hefyd.
Ond ffordd nes ti ddeud o dwed drwch blewyn rhywbeth nes ti ddeud nes i'n dal hynny. Na just dweud just. Ond da ni'n gweld ochr, da ni'n gweld yr eisteddle wend dan y City yn yr eisteddle, felly alia da ni'n gweld tipyn gwell na goddan ni hanner awr nôl. Trwch aden gwybedyn, hynny yw pry bach, aden pry. Mae'n meddwl bod chdi siarad yw iaith bach gwahanol o fi. Fel ti di wneud yn y gorffennol. Dwi'n fod y ffrin Peris, gofio Max. Rygbi byw ar y penwthnos, Scarlett yn erbyn Vans. A bel i lwybr Williams. O, mae Williams di cadw'n fyw. Mae Williams di gyd yn arbennig o dda. Yna gyfle fan hyn eto i Woodcock. Ac yn ffodus, mi oedd Nathan Burke yn ei ôl i wneud gwaith amddiffynol. O, fysa trydedd gol, da chi'n teimlo, wedi bod yn ddiwedd y stori. Wel, ti'n gwybod dydy'r Bala ddim mor waith a hyn, nath nhw ddim dangos dim byd yn ymosodol yn ystod y gêm yn y Gynarfon. Ond heno, dwi'n di gweld nhw mor waith a hyn. Mae rai nhw wella, mae rai nhw gael pryd o dafod, ond os ti'n 2 gol i ddim, a pan mae'n nhw i gyrch chi gyfla. Mae'r gol nesaf mor bwysig oherwydd eith y nyrfa ddechrau ddod i fewn yn yr ail hanner. Os ti'n 2, mae drosodd. Mariet i gymryd y gig gornel felly. At y postyn pella, ac mae yn 2. A wyddech chi pwy? Nash yr amddiffynwr mawr sy'n wastad yn bygwth o'r ciciau gosod. Fo sy'n cael ei ben iddi hi, ac mae hi yn mynd o ddrwg i waith i'r Bala, ac mae'n mynd yn well, ac yn well, ac yn well i Cei Connah. Hanner awr, ac yn chydig funudau i chwarae, a bron yn angredadwy. Bron yn angredadwy. Mae Cei Connah ar y blaen o 2 i ddim. Rhaid fi edrych ar y golwr yma hyn efo'i safle. Safle cychwyn o ddechrau, mae'n reid un yn ganol o cyrff. Dwi'n angen neud hynna. Aros ar llinell gol. Wedyn ti'n mesurediad y bel, a wedyn ti'n amseru hi i neidio'n uwch na bob a pwnio i neg y gafel ar ni. Dwi'n mynd i'r un o'r 2. Mae'n bacio, a yn y diwedd mae'n ei sodla gymaint. Byddai yn sefyll fel mwd. A mae'n go mor hawdd i'r Cei Connah. Ac o bosib bod y cyffyrddiad ola wedi dod oddi ar Nathan Pete. Oedd o a Nash yno efo'i gilydd, ond mi fydd honna dybia i yn cael ei ystyried yn gol i'w rwyd i hun gan Pete. Ond am hanner difrifol i'r Bala, am hanner arbennig i Cei Connah. Twyd bod y Cei Connah wedi colli 2 gêm nithar yn mynd pen y bont a Seintiau Newydd oedd hynna. Dim ond o 1 gol a sef alla fod y perfformiadau wedi bod yn dda am bod yn methu cael y canlyniad ar ddiwedd y prawn neu ddiwedd y noson. Felly, so gyda 7 ar Wil San Steffan do'n erbyn y Flint yma. Ti'n ollol iawn, ond maen nhw wedi... Ti'n eich di hawlio ennill unrhyw gêm, ond mae agwedd nhw, heno, fedrach ddim cymharu agwedd y Bala. Mae Cei Connah isio'i fwy. Ac os ti isio'i fwy, mae hwnna'n hanner y brwydr. Mae nhw'n llathan y 2 gyflymach i bob dim dydi. Sbiwch arnyn nhw'n brwydro am bob 1 pêl. A maen nhw 2 gol i ddim i fyny. Ydych chi ar golwr? Lle mae safle fo fyna? Mae'n mynd, mae'n dod i ador wrth Pete mai. Ond mae'n rhaid i chdi gael gair o'r golwr. Sy'n wedi gael faint o'r llechan lan tymor yma. Naw? O'r eich di gael gair efo'r Eddie Clark yr ôl o sgellwr chwith fo gollodd y meddiant yn Cwrt Cosby trio gwarchod i allan am... Paul Hughes, nôl at Paul, mae'n dod gyda'i. Mae'n gig gornel i Cei Connah. Ia, ac oedd i ar Pete off i, de. Ia, ond ti'n chdi'n dyn ôl i'r digwyddiad yna pan nath Williams a ennill y meddiant ar llinell y gol. Dyle Clark di jyst drion allan am dafliad, ail sefydlu na'n ac am ddiffyn. Mae dyna cyfla wedyn i Woodcock, nath Burke a dda ildio'r gig gornel yn amddiffynol, a wedyn ffordd o golwr o fanna fel Malks yn dweud, bo man. Wel, mae rhywun yn teimlo y gallai fynd yn bedair, mae'r golwr yn cael hunlle eto, ac yn ffodus mae'r bêl yn adlamu yn garedig iddo fo i gig Hiron ceisio creu rhywbeth. Ond byddech chi'n chwarae yn erbyn amddiffyn, wel, dim ond 2 dîm sydd i ildio llai o goliau na Cei Connah y tymor yma. Mae rhaid i'r Bala fod yn gymaint gwell yn ymosodol os nhw'n mynd i allu treiddio amddiffyn Cei Connah.
dwi wedi canmol Joel Torrance mwy nag unwaith. Tymor yma iawn efo, faint o lechi lan, mae wedi gael faint o bresenoldeb, mae wedi bod. Ond ar ôl y gol gyntaf yna, lle gath o'i wneud i bu bach o edrych yn ffwl, mae wedi pwdu, dod ddim wedi canolbwyntio ar ei waith yma heno. Am unwaith am ddiffyn Cei Connah yn cam ddarllen adlamiad y bêl. Carbo yn cael ei ergyd. Mae o wedi bod yn dawel o gymhariau brysurdeb yn erbyn Caernarfon ddydd Sadwrn. Disney. A mae unrhyw gyfnodau da o feddiant, unrhyw gyfnodau da o basio cywir i gyd i dod gan y tîm cartre. A di George Ratcliffe yn gol Cei Connah ddim di gorau gwneud gymaint ag un arbediad. Lle mae'n ormod o niwl o flaen y gol yna, di Bala ddim yn gwybod lle mae o. Ond na, dyn nhw wedi chydig dim byd yn ymosodol. Ti wedi bod yn glymlyn nhw, dwi'n glymlyn nhw. Os ydych chi chwarae mewn gefel un fel ti wedi, ti'n trio creu argraff. Ti'n trio neud y droed i fewn, ti'n trio fod yn niwsans, ti'n trio neud rhyw cicrydd i ffwrdd, rhywbeth i gael digwyddiad i pobl, ti'n knock-on yr effaith mae geitho, o mae o'n trio orau allan i hefyd. Wel, o tegwch chi, dwi'n Malcyn di ildio meddiant, ond o tegwch chi, ti'n niwl, mae'r ansol i mewn i'r ddau yna di fod y warthus do. Ti'n oedd nhw fel adys adwn, ti'n mae rai rhywbeth newid. Dydy bob tro bai yr ymosodwr, mae'n eich di weld hefyd lle mae'r gwasanaeth yn dod iddo fo. So, os gen ti ddau ymosodwr, eich di gael gwasanaeth iddyn nhw. Efo arall, ti'n mynd i sgorio goliau? Wel, yng nghanol y cae, mae Cei Connah di bod yn feistri corn. A mae hwn yn y prif resymau. Disney. Mae Clark yn ffyseddu ni erbyn o. A mae'r rhwystredigaeth Newell yn amlygu hun hefyd. Wyt ti'n bach o sbais yn fan hyn, mewn Disney a Clark. Mae'r ddau yn nhw, ydy'n sefyll yna fo. Hughes, och. Mae o wrth i fodd, yn dydi. Cael i ffordd, Bradley allan at Disney. Bêl sydyn mewn i'r cwrt. Di am ddod i Hughes, ydi mae os a hat-trick ar y gweg! Ydych chi'n disgwyl y rwyd na, just blygu i'r gornel, ond hey, come on, hwyl nes i wneud, gwen ar ei wyneb. Ti'n bod mae llawn hyder yn diwr oherwydd y golia, ond hefyd, yli trai sydyn, un a bang, just hanner llath iddo mwyn gwynebu'r gol, dwi'n meddwl, mae hwnna'n fithiant. Yndi, mae wedi cael cyfle fan'na i gael hat-trick do. So, mae'n symud y bêl yn sydyn. So, wedi gallu, efallai, ti'n cael cico smotyn yma na, ond ar hat-trick fel la, di symud y bêl mor sydyn. Sa chdi di mynd lawr? Tynnu wedyn, na, swn. Tony byth yn dod. 23 oed. 23 oed, fe dydych chwarae lefel uwch. Sôn am hynny, sôn am lefel uwch, gadwch ni adael i'r ymosodiad yma, os ydy o'n ymosodiad ddod i ben, ond wrth gwrs, un o straeon mawr oedd fel Zach Clark di mynd o Gaernarfon i'r Seintiau Newydd. Hynny yw, ydy hynny'n eich syni chi? Ydy. Dwi'n dweud, dwi'n dweud digon, mae gen i fo'r gallu, mae gen i fo'r potensial. Ella efo chwaraewyr gwell a bod llawn amser fydd o medru dod â'r ddawn yna allan. Ond dwi'n licio'r dyn bach yma yn well. Mae o medru cymysgu gêm yn well. Dod i nôl at hynny, fel mewn i'r cwrt cosbi, mynd â gewri yn amddiffyn Cei Connah. Mae honna llawer iawn rhy hawdd iddyn nhw i hamddiffyn. Ie. Amdano chi, Mark? Dwi'n gwybod penderfyniad gwael gan Zach Clark. Dwi'n gwybod ti eisiau mynd yn llawn amser yndw, ond ti'n chdi edrych, Sean Bradley llynydd, chwaraewr tymor. Dwi'n gallu o'r gemau ddiweddar. Ydyn nhw'n siwtio steil o chwarae y Seintiau Newydd? Dyna di'r cwestiwn ti angen i ofyn. Ie, o'n i'n licio Sean. Dwi'n dall oedd eisiau mynd llawn amser. Dwi'n dall y pres oedd nhw'n gynnig na'n ysgol Meilian. O hefyd, be dwi yn ddall ydi, oedd o'n seren mawr. No te, mae'r bêl mewn i'r cwrt. Dyma'r cyfle am yr ergyd gynta at y gol Newell. Unwaith eto, gafodd o'n gafel go iawn yn un addo. Doedd honna ma'n ergyd gan flaenwr sy'n llawn hyder. Na, gath o cicio fewn i llawr, ein wedyn yma, pwan dod o'r uwthi. Disney, cyfle am wrth ymosodiad.
Ac bob tro yn y fygythiau gyda Bala, mae Cei Connah fel sy'n eisiau profi pwynt. Mae Bill yn dod at Edwards, Edwards yn cael ei ergyd. Cyfle arall i'n hoeddi mewn. A mae hwnna heibio'r postyn gan Disney. Yn ôl at Sean Bradley. Oedd o'n pysgodyn mawr doedd yn y pwll, a fo oedd y wow factor yn Gaernarfon. Ymdrech gyntaf gan Noah Edwards a Rhys Hughes yn wir. Disney gafodd yr ergyd. A wedyn mae'n mynd i'r seintiau newydd a dydy o ddim yn cael gymaint o wow factor, felly sa fi licio gweld Sean yn ôl ar ei ora, mae di cael, ella fydd o'na geith o mwy o gyfa, ond dwi'n weld o ella'n dod yn ôl i Gaernarfon a fod yn seren eto. Dwi'n weld o seintiau chwilio am ymysodwr arall, di colli Brad Young, to reid ar ddiwedd mis Awst, a twyd efo roll ar ei fedau mae McManus di gael cyfle arall. Ac unwaith eto, gormod amser i angen ar Malcyn yn doedd. 5 Chris Cochig. 5 Chris Cochig o gwmpas, a dim Chris Gwyn yn ei helpu. A maen nhw dair i ddim ar y blaen. Maen nhw'n dair, maen nhw'n benderfynol o wneud beth sy'n angen iddyn nhw wneud, ac i gadarnhau. Eto, mae rhaid i Cei Connah ennill. Dyna y cyfan allan nhw wneud. Hughes mynd eto. A mae o'n gwybod mae'r math o noson lle mae gymaint o bosibiliadau iddo fo. Mae Cei Connah yn well na'r Bala yn y naill gwrdd Cosby a'r llall. Dyna'r gwir amdani. Wel, edrych ydi ar y cyffyrddiadau mae Cei Connah wedi cael yn y cwrs Cosby. Y cwrs Cosby Bala, maen nhw wedi cael faint 25 o cyffyrddiadau'n barod. Robles. Prin da i di sôn amdano fo. Ac gol fydd honna. Dwi'n mynd sôn am ergydion, dwi'n sôn am cyffyrddiadau yn y cwrs Cosby. Pwy sy'n eisiau bod gyntaf i'r bel? Robles. Mae o wedi cael clec wrth i gael cadarnhad eto fanna. O fel mae pethau yn y tabl. Ia'r capten yma yn neud yn wych. Yn dod o'r rhaid y pwysau ymlaen. Yn gyfella ti'n deud. Dwi'n gwybod be mae hwnna'n un. Reit flair gan Disney fi. Mae'n gwybod union be mae'n neud. Bod i slofi a rafu i'r ediad i neud siw bod o'n cael y dacl i fewn ar yr eiliad ola na i fynd ar dyn efo fo hefyd. Drycha? Wedi disgwyl a mae'n mynd ar dyn li. Tacl llawn ydi. Ydy hwnna'n gico smotyn? Gath o'n bel, no? Gath o'n bel. A dyna pan mae Robles yn cwyno. A dwi'n mynd siŵr os Robles di stall yn syth bod na gyfle i apelu ac nath o ddim mewn gwirionedd. Ond 2 funud o'r hanner yn weddill. A'r peth ola, oedd y Bala angen o'r anaf i'r Robles. Mae o weld yn iawn ar hyn o bryd. Dyna beth gyntaf mae dyn nhw. Na ddweud o'n sgwir, o'n i'n meddwl bod ar y gau. Oce, mae wedi bod yn y niwl yn cuddiad yn fan'na am dipyn, ond sicr, do'n ni'n neud digon. Ond wedyn, beth ydych chi'n neud am bob un chwarae'r Bala? Mae Cei Connah wedi bod yn meistri con yn bob un safle ar nhw. Sa'n mynd frwydr ar y cae na fydda i ddeud, er i llaw i fyny, mae Bala di curo'r frwydr bach yna. Ti'n deud, y chwaraewyr dweud, rhaid chdi ennill dy frwydr dy hun, cyn gem. Ac os yna fwy ar eich di'n ennill brwydr na'r tîm arall, gyn ti well chance o ennill gem. Ond mae nhw wedi ennill bob peth. Robles, Williams yn ôl efo fo. A na chi enghraifft eto. Williams yn rhedeg yn ôl i gynorthwy ar amddiffyn. Munud yn yr egl. Sa chi'n meddwl bod o'n gorffwys ar ei rwyfe. Dydy o ddim. Os a neb o'n Chris Coch yn gwneud. Na, a nes i o Robles nath o'n i'w orffan yr ediad na. Fath o'n i give up. Do, swn i'n mysyn. Fydd o malla am ail hanner. Na, dwi'n sgorio tymor yma. Fydd o malla am ail hanner eich. A mae o, mae'n 7-8 yr wsos. Ond mae y feirniadaeth o'r Bala, wel, yn llym ganddo chi, ond y gwir amdani, a da chi wedi ddeud o, hynny mae Cei Connah yn well ym mhob agwedd. Mi awgrymu sydd yn well yn y naill gwrdd Cosby a'r llall. Mae hwn wedi bod yn hanner campus ganddyn nhw, Malcolm. Wel, fechgyn yn ebyn dynion, dim cwestiwn. A mwy na ddim byd arall, mewn gêm mor fawr a pwysigrwydd i de, torchi llewis, dod allan eisiau bod gyntaf i'r bel, gyntaf i'r ail bel, bod yn glinigol efo'i penderfyniadau. Bradley, Williams tu allan iddo fo. 2 funud sy'n cael ei ychwanegu hwnna am yr anaf i golwr y Bala, mae'n siŵr, ond mae yna olwg yn yr hanner cyntaf yma
fel petai Billy Painter, reolwr gweddol newydd, Cei Connah wrth gwrs, yn dechrau sefydlu hun ac yn cael patrwm, ac o sicr dyma'r gorau dwi wedi gweld nhw'n chwarae y tymor yma. Mae'n berfformiad campus ganddyn nhw. Yndi mae o, ac rhaid maen nhw wedi gwneud y Bala edrach yn sal do, tod efo'r perfformiadau. A gol na mor gynnar gan Rhys Hughes yn setlo'r nyrfa. So gol wefreiddiol o fel yna, setlo'r nyrfa pawb yn y tîm. Ia, i syniadau nhw lot fwy clefar a smart na'r Bala yn hanner cyntaf yma. Pasio, symud. So cadw'r meddiant o'r bêl yn y parthau cywir o'r cae. Edwards. Nash. Ratcliffe. Edwards. A ryw drosedd fach amlwg fanna. A mae yna rwystredigaeth llwyr yn dod Robles y diweddara. Ac, wel, mae yna waith pregethu i Colin Caton yn ystod egwyl, dim amheuaeth o gwbl am hynny. Ac yn eironig yn eiliadau ola'r hanner cyntaf, dyma'r cliriau mae wedi bod o safbwynt yr hyn. A mae dyn yn gallu weld wrthiad bach gan Harrison a'r Woodcock. A mae hwn a phob rheswm i deimlo yn weddol falch efo fo'i hun, achos mae rhaid dweud efo cymorth y ddau reolwr hefyd. Mae'r penderfyniad hyd yn hyn di bod yn Simpson ar y degau wedi gadarnhau yn un cywir. Ond bobl bach, mae yna waith trafod a trafod newidiadau debia i gan Colin Caton yn ystod egwyl. Digwyddiad ola'r hanner cyntaf. Fydden ni'n tybiod? Hughes yn gadael i Marriott. Honna ddim yn gic dda, dyna fydd digwyddiad ola hanner cyntaf sydd wedi bod yn ddramatig o safbwynt bod wedi bod mor awdurdodol gan Cei Connah. Y bachgen ifanc yma, Rhys Hughes, yn sgorio gol gofiadwy yn y niwl wedi dim ond 4 munud. Fo wedyn nath hi'n ddwy wedi 8 munud, a gol i'w rwyd i hun wedyn gan Nathan Pete yn rhoi sgôr cwbl awdurdodol. Cei Connah 2, y Bala dim. Diolch yn fawr iawn. Dyna beth oedd hanner cynta. Mae wedi bod yn dipyn o noson yn barod hefyd o ystyried popeth. Felly dyma'r gêm ola cyn y toriad yn y tymor. Oedd 5 tîm yn llygadu'r hanner ucha ar ddechrau'r noson. Cei Connah a'r Bala yn 2 o'r rheini. Fel mae pethau'n sefyll, fel hyn mae'n edrych, a'r Bari yn gyfartal yn erbyn Hwlffordd ar Barc Jenna. Dyna'r canlyniad holl bwysig ar hyn o bryd. Dyna sy'n cadw'r Bari yn yr hanner ucha, gweitha ymdrochion Cei Connah. Tas y Hwlffordd yn cael gol fach fyna, byddai'n mynd yn ddiddorol dros ben. Ond ar hyn o bryd, fel na mai, Pen y Bont ar y blaen o 2 gol i ddim, y 2 ar y brig yn ennill gyda llaw. Felly mae'n ni'n edrych yn addawol o ran y 2 ar y brig. Digon i drafod o ran y gêm yma ar tabl, ond cyn hynny, dewch i ni glywed mwy gan y gwr sy'n ngofal y cyngreiriau domestig yng Nghymru ynglyn â cynlluniau o ran y cwpan y gyngrair o'i newydd with. Jack Sharp yn siarad â Siôn Dafydd. Tell us a bit of exactly where we're at and how hopeful are you that we're going to see this project happen in a season or 2? Yeah, absolutely. So there's lots of dialogue going on with a lot of external bodies, a lot of other governing bodies, UEFA, the FA, the EFL, the Premier League, to get us into the position now where we're very comfortable with what we're putting forward to the FA to make a decision upon. Obviously, we're talking around a body which has 4 clubs in their competition. They've got to also be aligned with the project outcomes and what we're trying to achieve here. But we've had some really exciting conversations with UEFA, with Welsh Government and UK Government on why this would benefit Wales in its entirety. Tell us a bit more about those hurdles with the FA, the Premier League, for example. What conversations are being had, and do you see them supporting this? Have you had any dialogue in terms of that? Yeah, look, we've had really professional, positive conversations to date around this. We understand from their perspective they will be looking at fair play from their leagues and in perspective around finances that come in through potential winners
of the new revamped FAW League Cup. We also know that fixture scheduling is something that's at the forefront of everyone's mind at the moment, but we've been able to provide answers and reassurances to all of the questions that have been put forward to us. So we believe that we've got ourselves in a position where things which may be seen as problems or challenges, I should say, we've got solutions for to ensure that there shouldn't be any blockages put in this pipeline for Wales to really flourish on the European stage in club football. There are so many people out there that care about their own football club and will see things through the lens of their own football club. I very much see myself as a club man in terms of the background that I've come from. But I think what's really important here, the decisions that we're trying to make here are always with the best interest of Wales in mind. Our game is in a really great place at the moment in terms of some of the developments that have happened in the last 12 months, the direction of travel that we've set out to go. There is going to be a third cup competition that we look to bring into our own domestic football calendar, which brings in the Tier 2 clubs. My views on this would be bringing in the Cymru Premier clubs who are not participating in Europe that season, as well as extending the wild card and under-21 opportunity to the EFL clubs and others potentially to come into it. So we want to have something that absolutely replaces this. The Nathaniel MG Cup, without that full name, is the Cymru Premier Cup. That's what it's historically been known as. And so our job is to make sure that we aren't actually putting barriers in the way for any of the other clubs who may not be in this new revamped competition, but can still provide an environment where they feel very closely connected to their peers around them and have a competition structure that enables them to get new experiences and new things from the game, which hopefully propels clubs in Tier 2 in particular on a journey towards being a future Cymru Premier club. Finally, Jack, in terms of the timeline, is there a deadline where you'd like to get this over the line, or what do the next few months look like in terms of discussions, etc.? Yeah, as you can imagine, it's absolutely full on at the moment. I would like to think that we have done the governance bit externally in the next couple of months to be able to then share what a true timeline then looks like for implementation and what things look like in terms of the real detail. We've got to go back to, really importantly, we've got to go back to our Cymru Premier clubs with the final details of this. When we all met in September, this is when we flirted this project with them. There was a unanimous agreement that the concept of this project was the right thing to do to drive our game forwards. I've now got to return to the table post approvals with all of those details to ensure that everyone in this process is really happy and feel that they're being looked after with this. So that will unfold over the coming months, and I'm sure we'll be able to say more kind of into Q2 of 2025. Diolch yn fawr. Jack Sharp yn siarad â Sioned Dafydd am y cynllun yma, ailwampio cwpan y gyngrair, dod y Caerdydd, Abertawe, Wrexham, Casnewydd i mewn, lle yn Ewrop yn y fantol. Mae'n diddorol gweld ymateb rhai o'r clybiau ers i'r Gymdeithas Pêl-Droed ddweud bod pawb yn gytun o ran y syniad tu ôl y cynllun. Fi'n credu falle bod pawb yn croesawu'r syniad, ond falle dim pawb sy'n hollol hapus da'r glo man fel petai a'r manylion a'r clybiau eisiau clywed mwy. Beth am y syniad yma, Mark? Ia, dwi'n meddwl bod Gaernarfon a'r Bari, datganiad yn dweud bod nhw tam yn cael mwy o wybodaeth dan nhw'n dweud selfendith i'r ymgyrch yma, ond mae'r ddau yna wedi gorau ail sefydlu i clybiau ar ôl fynd i'r wal, a gwirfoddolwyr sydd wedi codi'r clybiau lle maen nhw, ac y frwydd wedi cyrraedd Ewrop, a dyna mae'r ddau wedi gwneud yn ddiweddar, a mae wbeth fel yma yr ei clec yn ei gwynebau nhw'n y marn ni. Dwi'n meddwl mae clybiau Lloegr wedi gwneud i gwlau chwarae cysgwch yn fatha, peidiwch yn dod nôl a dwy'n llefydd clybiau Cymru i fynd i Ewrop gan bod chi methu cyrraedd yna yn Lloegr. Dyna di marn ni am y peth, a dwi'n meddwl bod y gyngrair yn colli un lle mewn 19 mis pan fydd un o'r clybiau yma yn gallu mynd drwy'r gyngrair, drwy'r gwpan y gyngrair, a pencampwyr, mwy na lai Seintiau Newydd, enillu'r Cwpan Cymru, a ti'n edrych allai un o'r 4 yna neu'r Seintiau Newydd yn mynd i Ewrop. Beth di Seintiau Newydd yn y treble? Pwy sy'n mynd i Ewrop wedyn? Ydyn nhw'n rhaid gwaddiad o Gaerdydd a Abertawe, chwaraewch chi yn ebyn eich gilydd i weld pwy sy'n cymryd y lle yna. Mae'r syniad yn hollol hyrt. Diddorol ewig, gan i weld beth ddaw dros y trafodaethau sydd i ddod. Rhaid gweld fel cyfle, cyffroes, ond mae yna lot o waith i wneud cyn bod hyn bendant yn digwydd. Mae yna gêm fan hyn, ond i'n meddwl bydde o bosib dim gêm ar un adeg dechreuon ni. Dwi'n siŵr sy'r Bala dal wedi dechrau chwaith. Cei Connah ar y blaen o 2 gol i ddim. Goliau cynnar na, bydd Bala ddim yn hapus bod nhw wedi dechrau'r gêm yma. Os lle dyn nhw i gwyno? Ydyn nhw gwyno fan iwl efallai, ond wedi ddim tynnu dim byd oddi ar ansawdd Rhys Hughes. Oedden ni siarad
amdano fo cyn y gêm, so y hynna'n hyder sydd ganddo fo. Ac efallai fod dod i wneud i waith cartra, neu dwi'n gwybod bod gynnu nhw berson sydd dadansoddi gema, ella fa reit i'r clod iddo fo, i fod bod dod i gwylio'r gema'r Bala, a di dweud, mae'r golwr yma yn bell allan oddi ar y linell. Os oes yna gyfla, pam lai? A ella bod nhw wedi siarad am hynna cyn y gêm, a y tîm hyfforddi, efallai'n gorfod cymryd chydig bach o glod am hyn hefyd. Deud hynna, mae rhaid chdi wneud y job allan ar y cae fel nath Rhys Hughes o fanna, a mae honna un o'r goliau gorau weli di tymor yma. O'n i sôn amdano fe cyn y gêm, mae'r argraff mae wedi creu ers cyrraedd y gyngred, yn wedig yn ddiweddar. Mae bron pob cyffyrddiad yn dwt yn berffaith. Mae fe ar ei gêm, a thi'n ddwy hefyd o ran Cei Connah. Do, ac i creu Marriott a Hughes, dau chwaraewr o safon, a chdi'n edrych ar y golwr yn yma. Chod am gêm o'r Adi Sadwn, a mae honna, mae wedi cymryd cam i'w chwith. Mae ochr o'r gol, mae nhw fo fyr amddiffynol yno am reswm i warchod ochr yna'r gol, a pam mae o'n sy'n mynd ochr yna? Ti'n fod dylai fod i aros yn un fan, a so wedi casglu bel. Siomedig. Yw'r popeth sydd wedi digwydd dros wythnos diwethaf wedi effeithio ar y Bala, gêm yn cael ei gyherio, gêm yn symud i Llandudno, un nhw'n teimlo falle bod popeth yn mynd yn erbyn nhw? Sy'n mynd effeithio'r chwaraewyr? Gêm Pêl-droed ti'n chwarae? Mae'n chwarae ar gae 3G yn Bala, Llandudno yn y Fflint. Dim gwaniaeth. Yr un fath i cyflwr y cae yn y tri lle. A jyst i meddylfryd nhw, efallai, efo'r niwl, efallai fydd y gêm yn cael ei gohirio neu ddim, di cael ei symud. Na. Mae'n rhaid i gael yna allan o dy ben a canolbwyntio ar beth i'n neud o'r chwibian gyntaf. Ie, wel, dwy ddim, mae'n dair erbyn hyn, wrth gwrs, ar yr egwyl. Digon o goliau wedi bod fan hyn, a sôn am goliau. Hen bryd i ni weld rhestr fer gol y mis, Andy Morrison fydd yn penderfynu'r enillydd gyda llaw. 20 eiliad o'r 90 munud y weddill. A nawr mae yna erwe o le o flaen Charlie Lewis. Lewis yn ergyd! A mae'n mewn oddi ar y postyn! Caleb Demery. Creu lle iddo fo'i hun. A nachi gol i honna! Rhys Hughes, efo'i droed there. Dyna chi gol gan Rhys Hughes. Allan at Beaumont. Croesiad i mewn yn isel gan Beaumont a gysodliad gan Ionsian. A Bale at Payne at yn hanner cyfle fan hyn a Demery mynd amdani ac am gol gan Caleb Demery. Robl yn trai wneud ffordd o llall a gael yr ergyd i fewn o! O, dyna chi, gol gan Ryan Brobl. Vincent! Oh, wan gol! Mae'r eilydd Tom Vincent. Andy Morrison, I can actually see you now. Good to have your company again. Right, you've had the pleasure of picking the winner of the goal of the month. So could you announce who the winner is, please? Yes, the winner is Rhys. I just thought it was a wonderful finish. There was a few good finishes in there, but he moved the ball off its line, and rather than just smashing it, he actually picked the corner and stuck it in the top corner. It was a brilliant, brilliant finish. Well, we'll talk about Rhys in more detail in a moment, because another 2 goals for him tonight, Andy. But first of all, your reflections on that first half. Were you expecting Connah's Quay to be 3-0 up at this stage? Well, I mean, listen, normally you'd say, you know, with the 2 brilliant finishes from Rhys, you know, the difference, but Connah's Quay were so much better than Bala. They really were. You know, I just think the shape really hurt. The box 4 in midfield, which is causing massive problems, and they were getting in between the lines, and the distances between the units for Bala were too big and made it impossible for Aaron to get any kind of press or Nathan Burt to get a press in midfield, and they just got pulled apart. And then on top of that, you got 2 moments of brilliance. The first goal is just exceptional at any level of football. To have the awareness to see the keeper off his line in those conditions as well, and then to execute it. It's just a wonderful, wonderful moment, and you know, from us in the grandstand was just like wow, you know. So fair play to him, brilliant. And then, you know, the second goal, I think maybe the keeper will be a bit disappointed because it's on his side. The wall does its job, but he steps that side, and if it goes in that corner, then you accept that.
and he's just give it the eyes and pulled it across. And on this surface, if you manage to get it on target, it's going to be very difficult for the keeper to stop. Yeah, let's talk about Reece in a bit more detail, Andy, because 12 goals this season in the league. He just looks so comfortable out there, doesn't he? He's made for Connah's Quay this season. There's little clips and little flicks around the corner, appreciation, you know, and the way he's moved the ball. It's the first time I've seen him up close, and I've been really, really impressed. I do think that, you know, I'm not taking anything away, but I think Bala made it quite easy for him because the spaces, I'm not sure Nathan and Aaron are sure who's picking up who in there, and they're just finding space. And with his quality, if you're able to get your head up and turn, you know, his weight of pass is is good, and I've been really, really impressed with him. Connah's Quay have actually just come out on the pitch. They're ready to go here, Andy. In terms of Bala, they've got a mountain to climb now. But as things stand, both of these teams out of the top six because of what's happening down at Barry. But in terms of Bala, what do they need to change in the second half? Well, there's a lot to work on. I mean, obviously the turnaround from the weekend game. You know, are you able to train and prepare for tonight's game, knowing how Connah's Quay are going to play? The shape, you know, I don't think it's any different to what we've seen in the last few weeks. So you'd have that kind of eye of how you're going to stop them, but they're not able to press the goalkeeper. They're not able to press the back four because the distances. I mean, the back four are too deep. So it's really, really tough. And I think it might be too late now to maybe match up and go against them, but at 1-0 and you're getting run around the way you were, maybe match up and try and stay in the game for a period. But Connah's Quay have been so good, by the way. So good. Right, we might get a row off the referee if we don't get off this pitch anytime soon. But Andy, thank you so much for your time. A dyna fe, yr hen wyneb, yr hen ddywediad, yr hen gymeriad. Mae'n braf cael ei gyda ni hefyd. Na ddim golwg yn hen yn ei wyneb. Gyda llawr chwaith Andy Morrison gyda ni. Mynd i ail ymuno Bryn Thomas i sylwebu yn Saesneg. Rygbi Ewropeaidd i ddod dros y penwythnos. Y Scarlets yn camu i'r cae unwaith eto. Cofiwch am hwnna, nos Sadwrn ar S4C. Fel mae pethau'n sefyll, Cei Connah ar y blaen, ond dyn nhw ddim yn yr hanner ucha oherwydd bod y Bari yn gyfartal yn erbyn Hwlffordd. Tasau pethau yn newid o blaid Hwlffordd. Bydde Cei Connah yn codi uwchben y Bari. Mae'n agos. Mae ni dipyn o ail hanner. Nôl yn i Nick Parry a Malcolm Allen. Diolch hogie. Wrth ni gael o golwg ar Seren. Yr hanner cyntaf, Seren diamheol Rhys Hughes. Ac os na hat-trick yn y gwynt iddo fo. Mae o ben a sgwyddau uwch ben popeth arall ar y maes yma. Mae'n rhywbeth gosgeiddig, penderfynol, cyflym am bopeth mae'n neud. Mae'n dechrau'r ail hanner yma yn llawn bwriad. Mae'n un o'r chwaraewyr yna, Nick. Mae'n 23 oed wan. Ond effaith o'r knockbacks mae wedi gael, Everton Academy, Tranmere. I lawr. A rwan, ella mynd i ffeindio lefel am dipyn, jyst i brofi pwynt, cael y profiad, sgorio'r goliau, tynnu'r sylw, a wedyn mynd eto. Ie, 12 o goliau yn barod yn yr uwch gyngrair. 2 ohonyn nhw heno. Ac da ni wedi cael hwyl yn edrych nôl. Cofiwch, mae'r holl digwyddiadau'r noson i weld fel maen nhw'n digwydd bron iawn ar yn gwefannau ni. Gwch chi weld y goliau o'r gemau heno ar noson mor bwysig. Ac mae edrych ar gol Rhys Hughes. Wel, mae'n dod â gwen i'r gwyneb achos y cyfan da chi'n gweld i niwl a golwr yn ymbalfalu ac yna'n sydyn breichiau yn yr awyr. Ond oedd hi yn gol gampus. Pas lac am unwaith. Aaron Edwards fydda fo'n dymuno gael dipyn mwy o'r bel yn yr ail hanner yma. Unwaith eto, fawr ddim i Malcyn fynd amdano fo nag oedd. Na, di fi. Mae'r bel di taro. Gret o bel Gyneiron, mae di pynsio i fewn efo. Mae'n 50 llad i ffwrdd. Mae'n cael ei ddioli hwnna, i frest. Ti'n meddwl ti jyst trio penio i lawr i fewn i blwch. Mae'r bwlch gymaint o chwaraewyr ganol cae i fyny'r ymosodwyr. Sa ddim gwasanaeth yna. Sori, sa ddim help yna, sa ddim opsiwn iddo fo. Ond fo fel blaenwr, gafal na bel. Bod yn ddewr, bod yn fawr. Cadarnhad i chi fanna, eto, o'r sgoriau. Ar y noson pan oedd bob gêm i fod, i gychwyn yr un pryd. Chwarter awr yn hwyr yn dechrau hon. Ac chwarter awr dalodd ar ei ganfed yn sicr i Cei Connah. Edwards.
Os fach sydyn, mewn at Woodcock. Woodcock, cael ei gael lawr. Disney, Marriott. Hughes. Ac edrychwch eto, Sears methu i bugeilio hi dros y llinell gôl achos bod Cei Connah i bod nhw gymaint ar y blaen yn dal i frwydro i fyny bod y cynta at bopeth. Nath y niwl yn ddrwg yna ni eto fyna wan, Nick. Disadwn o Sears. Sears, ie. That's right. Ie. Ond ti'n deud yma na, ond unwaith mae Woodcock di gael y bel mewn i draed mewn 3 munud yn ail hanner yma, lle oedd o ar ochr y cwrs Cosby yn troi a gwynebu ddyn unwaith eto. Mae'n efo gymaint o broblem. Fydda fi'n dall sydd mae Harrison yn ganol amddiffyn o Bala ac Nathan Peets, efo gymaint o brofiad, ddim yn gadael o wneud yna, hwnna di'r dacl na. Mae'n unffyrnig. Mae Peets yn mynd... Mae sarthen o fo, dyma ni dyna bwrdd ffasol. Dio ddim, ond dyna beth ddigwyddodd, ynddo? Brwnt. Troi, i tei. Woodcock. Hanner cyflen doedd i droi a thanio. Fe feddyliodd yma peth. Wel, Jiws, so hwnna'n gornal y rhwyd, boi. So hwnna'n dod ar draws y gorff di, yma na. Wel, dyna dyle wedi wneud, de. Oedd wedi creu, oedd wedi troi, gadael ar draws i gorff, a wedyn dylio, wedi just... So, oedd wedi pasio i mewn, bysa. Oedd wedi'r gornal na. Maen nhw'n hapusach yn ymwneud edrych, coeliwch fi. Marriott. Sy'n paratoi wir i chi, coeliwch fi. Mae'n disgyn yn y cod 6, Chris Gwyn sy'n dod â hi. Am y gyfle am wrth ymosodiad. Carbo. Chi'n cael y teimlo bod rhaid fo wneud popeth i hun. Mae'r cymorth yn bryn a mae crysau coch yn heidio i gwmpas o Edwards. Burke yn cael ei annog i daro'r bel allan i'r asgell. Mae angen gôl ar y Bala. Burke yn galw amdani, diom yn ei derbyn ni. Dal ar y mil y cwr Cosby. Ond o lea, o'n na rhywbeth positif, doedd. Twa Carbo yn dangos dim bach o Turbo i lawr yr ochr de, mae heibio un. A jyst pasio ar draws, wedyn yn byd dod allan o'n i, ond oedd o'n well gan y Bala. White. Hwna'n bel dda mewn y cwr Cosby. Nath Malkin i well fanna fyd o, fel Malk sy'n dweud, nath reoli'r bel a chwarae mewn i rwy'n yn ganol cae, a wedyn, dyw Ross White, mae'n dda, wedyn, tywed y cyfle wedyn, tywed y groesiad Letsaws, tywed bron iawn i Robles neu Niwl gael ei dalcan iddo fo. O'n i sôn am y bechgyn i finc, ond mae yna fachgen i yn chwarae Gaerdydd, Cian Ashford. Sgwriad eto. A mae o di'r hoi Caerdydd ar y blaen. Sgwriad o'n Sheffield United. Yn erbyn Watford. 2-2 iddo fo, ac beth sy'n dod penwythnos yma, yr darbu fawr yn nebyn Abertawe. Siŵr fydd yr egni na gan Ashford efo'r hyder yn chwarae nebyn Abertawe. Ac o bosib, os di Malcolm cael ei ffordd a Jiws ddim, mi fydd ni'n gweld mwy o chwaraewyr felly pan fydd Caerdydd efo Abertawe a Wrecsam a Casnewydd yn chwarae yng nghwpan y cyngrair. Ond digon o drafod i wneud cyn hynny. Dwi'n meddwl mae'r penderfynu wedi cael ei wneud, Nick. Just i'r Llywodraeth, dwi'n meddwl, neu i'r pobl yn Lloegr i gytuno. Aros amser bendith ar Gymdeithas Bêl-drod yn Lloegr ma nhw. Dim amheuaeth am hynny, efo Burke yn paratoi i gymryd y gigol. Efo honna well, fe ddyle honna di bod ar y targed o leia. A Harrison di mynd holl ffordd i fyny o'r cefn. Ie, ond ar ei debyg doedd i gol Cei Connah, oedd y golwr cael ei ddal, ydw i'n dod, ydw i'n aros. A tom hwnna'n y cwrt 6. Tom Harrison, oedd i ar ei ysgwydd. So, dyna neb ar ei gyfil.
Diolch hyd yn cael ei ben i fi. Oedd e ar ysgwydd. Ydy o eisiau penio? Dwi'n gwybod mae yna, mae yn yr ardal. Felly, hanner y swydd di cyrraedd na, mae rai chdi gael dy ben i di esgorio i. Faint o amddiffynwyr canol ti'n gweld dwi'n sydd yn sgorio goliau o gicia cornel? Dim llawer. Blair gan White. Eblaw os ti'n chwarae Arsenal. Mae Arsenal, mae amddiffynwyr canol nhw'n sgorio fo wythnos bron. Mwy na ymosodwyr. Os gyda nhw'n ymosodwyr dyddi yma. Hughes, troi. Rhy gyflym, rhy dda, rhy slick. Ond dyna dylai di digwydd ar ôl 5 munud. Gol bod Rhys Hughes yn rheoli'r chwarae. Dylai rwy'n di reid. Mewn reit, mae rwy'n gorfod arna fo. Stwm, i mynd i'r lle mae'n cornel ti'n defo fo. Stwm di toilet, dos efo fo. Ti'n bo? Rech ti fod mor agos iddo fo hynna. Glynu iddo fo. Malkin yn gadael. Ar y cawr, Hwsein. Mae Haseb yn mynd i ddod mlaen yn ei le fo. Yn y gipa yna hefyd ar Lysana Mendes. Ac Eiron Edwards, Wel, oedd Andy Morrison yn deithio ni'n ystod yr egwyl yn doedd. Nad oedd Eiron di llwyddo i allu gosod i farc yng nghanol cae. Felly 2 newid ar Bala a gymaint o waith i wneud. Nid noson ore, Eiron. Na, dwi'n gael dim argraff o gwbl na ddo. A twari ti wedi clod o fanna i ffordd mae Cei Connah di chwarae fel Andy Morris yn neud y box 4 yng nghanol cae, di reoli popeth. Disney Edwards, ydig Rhys Hughes wrth gwrs. Ac Callum Bradley. Cardo. Mendes. Mae Bas i gyfferddiad cyntaf yn wallus. Mariet. Mae honna'n fler. A mae Burke yn lwcus os na fydd yn cael carden am honna. Wel, mae'r sgwad ma yn broblem mawr efo Noah Edwards, John Disney, Rhys Hughes a Callum Bradley. Yn broblem hanner cyntaf, wel, mae Burke di gael i ordors, dwi'n meddwl, gan Colin Caton. Na ni stopio hynny ddigwydd yr ail hanner ma. Efo tackle ffyrnig fel yna. Wel, mae'n cystadlu'n beth awan, dydi, fwy na goddon nhw yn hanner cyntaf. Mae'n siŵr bod nhw wedi cael pregath yn ysod yr egwyl. Llosedd ar Nash tynnu Cris ar Edwards gan Haseb. Mae'n pethau fel yna amharu ar llif chwarae Cei Connah dydi. A pethau bach fel yna sy'n cael chdi nôl i mewn i gem. A byddwch chi be, mae'r niwl yn dwchu. Yr unig ffordd dwi'n teimlo, yr unig wneud Bala achub y gem yma ydy'r tywyd. Da ni yn gweld fanna trafod ac o bosib mae'r Llymanwr o bosib y Llymanwr yn cael chydig bach o drafferth gweld y linell camsefyll. O'n i'n sôn am y profion, un o'r profion ydy bod Llymanwr yn gallu gweld o un ochr y cae i'r llall. Mae hynny'n bwysig o safbwynt y camsefyll wrth gwrs. Ac does o ddim amheuaeth. Fel sydd wedi digwydd gydol y nos, mae'r niwl wedi bod yn mynd a dod, a mae yn dod nawr, mae honna'n bêl mewn yn chwilio am Haseb. Ac y dyddiau yma mi oedd na, dwi'n credu bod ni gyd yn cofio'r dyddiau pan oedd canlyniad yn gallu sefyll os oedd awr o'r gêm wedi cael ei chwarae. Dwi'n meddwl bod rhaid i gêm i gyd cael ei chwarae, oes? Rai, dwi'n 75 oedd o, dwi'n meddwl y salwm, ond dwi'n meddwl dwi'n cael ei chwarae i gyd rwan, oes? Ie. Wel, mae un peth yn sicr, os oes gan y Bala unrhyw ddylanwad, mae'n gyfnodlwg yna. A ni ben at luniau law yna. Wrth ymwneud Llymanwr yn dweud, mae'n fedrach ni'n gweld dim byd. Dwi bron gofyn i Colin, Josh, dod i capel a fi di syl, cos mae'n amlwg o weddiwr mawr. Yndi gwyddian ar amser, mae rhaid am mwy o niw. Ond dos am heiaeth.
Mae'n agos aiad fel oedd hi pan sgoriodd Rhys Hughes y gol fendigedig gyntaf na. Wel, maen nhw'n deithau bod hi'n fendigedig. O. Ac ydy'r hyfed, mae di bydd lle ydych chi sbio un cip fan oedd y cae yn wyrdd a'r chwaraewyr yn amlwg o ongl arall. Mae'n anodd gweld. Ie, mae wahanol dydi ar pan ti ar y llawr, da ni uwch i fyny. Yndan, da ni edrych lawr yndan. Mae yna chwaraewyr yn y niwl yna. Wel, dwi'n gweld rhywun yn symud. Mae lliw y Cris na'n help. Mariet. So, mae'n diddorol gol Pâl i Manwr, maen nhw'n feddwl sy'n mynd gweld, achos ti'n gallu gweld ochr bell ar cae o lle da ni ochr yma, ond sy'n mae ochr arall sbio draw at yr yma de. Gyda chdi llgada da, os ti'n gweld ochr ar y cae o fyma. Lle maen nhw'r ochr y ddwy fainc sy'n poeni. Lle bod ti'n waith lle da ni de. Ie. Dros ffordd iddo fo. Bod o'n gweld. O reid yna yma, o blaen fainc Cei Connah mae o, felly diolch yn cael rhywbeth yn ei glus na dig yn y fainc sy'n siŵr dyn nhw bod o'n gallu gweld. A maen nhw'n trio i gore i roi pwysau a'r cwbl yn ddealladwy. Mae Bala di sicrhau lle yn y 6 ucha am 10 tymor nolynol. Dyna'r gwir amdani. Dyna mor annisgwyl fydde hi. Petai pethau yn aros fel maen nhw ar hyn o bryd. A'r eironi ydy, ac bron iawn fyddech chi'n dweud, y piti ydy ar sail i perfformiad ym heno, di Cei Connah ddim yn mynd i orffen y 6 ucha chwaith oherwydd beth sy'n digwydd rhwng Bari a'r Hwlffordd. Ie, ond dwi'n meddwl y tro gyntaf y ddau Ewrop, dwi'n meddwl nath gorffen yn y seitha tafla nath nhw. Y Bala, 10 mlynedd yn ôl. Bala, ie. Dwi'n meddwl fath o Cei Connah, Dave Andy Morrison, dwi'n meddwl pan nath o nhw tymor gyntaf yn Ewrop, dwi'n meddwl gorffen yn seitha tafla nath nhw y tymor yna i ennill gemail gyfla. Awr wedi chwarae. Harrison, gadael i Pete. Mae yna gymaint o drama di bod yn un a 2 gêm diwetha'r Bala, os ych chi'n mynd syni, tas yna droad bach arall yng nghyffon y stori. Ond dwi'n siŵr ai fi sy'n optimistig, ond ydy'n gwella eto chydig bach. Malcolm yn edrych yn hirt arnau. Dwi'n meddwl Malcolm ydi o. Fi ddel yn niw. Mendes. Dy'r pasio ddim digon cywir. Dy'r bel ddim yn glynu. I'r Bala. Be sy'n digwydd efo'n enw? Di Tom, y dyfarnwr yma ddim yn hapus iawn, mae'n reit ista. Di'n mynd i oedi'r gêm, mae Hughes yn o be sy'n digwydd? A mae'n mynd i fyny gair efo'i limanwyr, ond o ble da ni, di hyn ddim y waith ag oddi pan gychwynnodd y gêm? Na, dim o gwbl. Oedd hi waith ein os rhywbeth? Oedd, a dyna ydi o dwi'n meddwl, gan bod ti'n y gêm ola o'r cyn yr holl ar hanner cynta'r tymor, unrhyw brawn arall neu noson arall sydd ddim wedi cychwyn, sydd wedi cael ei gyhirio sydd bin. Ond rwan, pwysau i gael y gema mae i chwarae heno. Oedden nhw'n eisiau disgwyl tan disadwn i chwarae'r gema ola. Oedden nhw eisiau rhyw wsnos. Hwn, dyn ni beth sy'n mynd i arbed y Bala, os dyn nhw'n gwrthod o nôl allan, bod sy'n ei hwyr. Dych chi yn rhyw feddwl falle na ddyle'r dyfarnwr fod yn siarad efo'r chwaraewyr ar hyn o bryd, ond cyfle i ni gael picio lawr at Sioned sy'n falle nes at y penderfyniad. Be'n union da ni'n feddwl sy'n digwydd, Sioned?
Helo Nick, wel y diweddara i ni'n clywed bod y llimanwr sy'n sefyll ochr yma y ca, sef ochr y twnnel, bod e'n gweud bod e ffili gweld ochr arall y ca, felly o ran cam sefyll, dyw e ddim yn glir o gwbl. Felly mae fe wedi mynd draw i gael sgwrs gyda'r dyfarnwr, Louis Robles, chwaraewr y Bala hefyd, yn cwyno bod e ffili gweld unrhyw beth ar y ca. Felly ar hyn o bryd mae fe'n aneglur, mae'r chwaraewyr yn cerdded draw ato fi fan hyn, felly ni'n gobeithio o fewn cwbl o funudau i ni'n mynd i gael bach fwy o eglurhad o ran beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Sioned, diolch. Fel da ni'n dallt hefyd, mae'r dyfarnwr i fwriad o yn gwneud be mae o'n wneud nawr, sef cymryd pobl o ddi ar y cae, i fwriad ydi prynu amser. I obaith o ar hyn o bryd, diolch wedi anobeithio fel da ni'n deall, i obaith o ydi oedi ychydig ac y gallen nhw ddal i orffen y gêm, ond mae yna hanner awr i fynd, Malcolm. Ie de, ac, wel, illa fydde'n ymateb ar y nos, ond gan i weld. Cyfle i'r ddau dîm gael chydig bach o air. Oedd yr dyfarnwr mewn byd yn esbonio wrth y capteiniad, oedd y beth gweitha fyddech chi'n tybio y galle fo wneud ydy cael mewn i drafodaeth efo'r capteiniad i benderfyniad o ydy hwn i fod. Dyna raid iddo fo fod. Ac mae wedi cael siarad efo'r llimanwr, ond ar hyn o bryd, efo ryw hanner awr o'r gêm yn weddill, efo Cei Connah a'r Bala fel mae pethau allan o'r chwech ucha. Dylan, os da chi yna, ar ydych chi. Wel, does dim byd yn syni ni dyddiau yma, yn y gyngrair yma, felly dyma le ni arni. Cei Connah ar y blaen fan hyn o 2 gol i ddim. Na i fynd trwy popeth arall sy'n digwydd heno. Reit, dyma'r sefyllfa. Ar hyn o bryd, mae'r Bari'n gyfartal yn erbyn Hwlffordd, a mae'r pwynt na yn cadw'r Bari yn yr hanner ucha. Hwlffordd yn mynd ar y blaen yn gynnar iawn yn y gêm yna, ond y Bari McLagan yn taro pwy arall i gadw nhw'n gyfartal. Felly mae'r pwynt na yn golygu bod y Bari yn yr hanner ucha, a bod y triphwynt a 2 gol Cei Connah ddim yn gwneud gwahaniaeth o ran yr hanner ucha ar hyn o bryd. Werth nodi ysgori ar y brig hefyd, y Seintiau Newydd ar y blaen o gol i ddim yn y Met. Cic o'r smotyn y gol na o ran y Seintiau Newydd, a mae Pen y Bont ar y blaen o 2 gol 1 yn y Dre Newydd. Cynarfon, wel mae'n 2 i ddim nawr i Cynarfon yn erbyn y Flint, pethau mynd yn dda iawn iddyn nhw hefyd. A dyma ni'n dal i drafod wrth ochr y cae. Mi'n falch efo Macklin Williams wedi dod i lawr o'r pwynt sylwebu i ochr y cae. Ni'n edrych y gwmpas. Os dim amheuaeth bod y niwl yn drwchus fan hyn unwaith eto, ond fi'n credu bod chi wedi trafod hyn yn barod, Mark. Dwi'n teimlo dim gwath na goddi ar dechrau'r gêm, sy'n mynd yn ôl i'r cwestiwn, a ddylen nhw fod i dechrau'r gêm. Ie, yn hollol, ac y gobaith oedd bod y niwl am godi. O rwy'n dweud, dyn nhw'n camera yn dweud, doedd ddim yn mynd i symud. Sam Gwynt i Chaddo Malcs yn dweud, Sam Gwynt i chwthio fi ffwr. Mae siomedig. Wedi gos tîm roli Cei Connah, Rhys Hughes, tîm di gweithio mor galad, 2 gol i ddim ar y blaen. Efallai fe yna ddim digon i gael chdi yn y diwedd i'r 6 ucha. Sy'n hoffod ysgolion, mae'n mynd i fod offa. Ti'n gwybod, ac y peth ydy, os ydy'n cael ei gohirio, gorfod nôl yma dy Sadwn. Ni'n mynd i fynd draw i gael diweddariad bach arall gan Sioned, a mae rhaid dweud, mae'r niwl wedi gweithygu ers i fi fod yn siarad y Marc yn y funud diwetha. Sioned, beth sy'n digwydd? Wel, o'n i ddim yn disgwyl troi mewn i arbenigraig ar niwl hyn o'ma, ond ni newydd glywed, maen nhw newydd wneud cyhoeddiad fan hyn, bod o leia 1/4 awr o oedi yn mynd i fod eto just i roi cyfle i'r niwl yma godi, fel ni di sôn yn amlwg, ni reit ar bwys y dŵr fan hyn, sdim gwynt o gwbl heno, felly unwaith mae'r niwl yn glanio, dyw e just ddim yn symud unrhyw le, eto ddim yn disgwyl byddwn ni wedi troi mewn i arbenigwr ar niwl heno, felly fel chi'n gallu gweld o gwmpas fi fan hyn, just chwaraewyr, wedi mynd mewn i'r stafellodd newid. Billy Painter reolwr Cei Connah mae fe dal mas yma ar y ca. A Dylan, just pawb yn aros i weld os mae'r ymodau yn mynd i wella o fewn y 1/4 awr nesaf, ond mae pethau ddim yn edrych yn gret ar hyn o bryd. Diolch Sian Lloyd, sori, Sian y Dafydd, sy'n gyda ni yr ochr. Fi'n dangos yn oedran nawr, na gwy, dyfynu, neu Branwen, neu na griw newyddion Esbyn yr Ect, ni wedi dyfynu yn edrych na Sian Lloyd. Marc, oedi eto o ryw 1/4 awr, am o'n i, maen nhw jyst eisiau cyrraedd y diwedd nawr, mwyn cael y chwifon ôl yna, mwyn gorffen rhan yma'r tymor yn dwt. I'n beth i'n mynd â hanner awr o gêm i chwarae. A dwi'n gwybod, ti'n gwybod, ac y beth ydy, mae'r chwaraewyr wedi cael un sibiant ystod yr egwyl.
nhw'n cael seibiant arall. Rwan, siŵr o fod y Bala'n dweud, da ni'n mynd i nôl allan rwan eto. Ti'n rheoli nifer o dîmau gwahanol, colegau Cymru ac ati. Be fydde dymateb di yn y sefyllfa yma nawr? So ti'n gorau pwysau ar y dyfarnwr i byd dod yn ôl allan. So ti'n colli, os di gem cael ei gyhwyrio, ti dal gyfle gyrraedd y 6 ucha, fel mae'n sefyll nhw ddim. A os ti'n Cei Connah, ti'n gwneud y peth arall. Wel, ti wedi dechrau'r gem yn yr un cyflwr ag oddi, wel, pam gohirio rwan, efo hanner awr i fynd. Dwi ddim gwaith rwan ac oedd o ddechrau'r gem, felly mae yna ddau ochr dy ddau reolwr. Sa'n gêm gyfartal, mae'n siŵr dweud, wel, ia, ffwr a ni ddyn nhw'n ôl dy Sadwrn. Ond gan bod un tîm mor bell ar y blaen ac yn llwyr reoli y gêm, mae'n anoddach. Un peth sy'n taro chi, falle sy'n grefo eraill yn gorffen, a bod yn cadarnhau bod e ddim yn effeithio, ond na, mae'n dal pwyntiau ennill rhag os felly anwybyddwch chi. Mae'n haws gwneud ni cysio datrys y broblem dyna i gyd. A un peth sydd wedi dal ein sylw ni, heblaw y tywydd, yw Rhys Hughes. Ni'n sôn amdano fe cyn y gêm. Ni'n dal i sôn amdano fe. Bydd pobl yn gwylio hyn yn ofalus iawn. Mae'n dipyn o chreuwr fan hyn gan Cei Connah. Oes, mae yna, a chwaraewr o safon ycha, a os yw dal i berfformio fel mae o, a mae ddillau tymor, efallai fydd yna glybiau, dwi'n sôn o Seintia Newydd efallai ar ei ôl o, a dyna pan mae Cei Connah di gadw o i gytundeb newydd, a efallai fydd yna glybiau o'r ail adran, rhywun fel Cas Newydd, neu rhywun fel Tramir, efallai yn gymryd o'n ôl. A Nigel Atkins nath adael y fynd, sy'n rôl ar y Tramir, a fydd yna glybiau fel Salford ac yn y blaen yn chwilio i arwyddo fo, ond ia, mae rai chdi edrych ar chwaraewr o safon fel yna. Mae wedi cael, mae'n dweud, i fagu yn Everton, mae'n dechnegol yn wych, mae'n gallu sgorio goliau. Ti'n gweld fanna, bod di rhyw llwyr reoli'r hanner cyntaf, oedd o dal i ffindio bylcha neb ar ei gyfil, so mae'n creu lle iddo fo'i hun. A pan mae'n derbyn y bel, mae hanner troi gorff, gwybod yn iawn beth mae'n mynd i wneud efo'r bel. Felly, mae'n datblygu partneriaeth da efo Woodcock, a fel Andy Morris yn dweud, mae'r pedwar, mae'r bocs na sydd gan Cei Connah di achosi pob math o broblemau yng nghanol cae i'r Bala heno, a roedden ni sôn, nath ni'n deud enw i'r Edward, dwi'n meddwl fwy na 2 gwaith yn ystod y gem. Ie, yn edrych yn chwaraewr rhwystredig iawn. Yn dair i ddim, wrth gwrs, erbyn hyn, a falle bod y drydedd yn crynhoi'r cyfan hefyd o ran y Bala. Jyst yn teimlo rhy hawdd o ran Cei Connah. Ia, chdi ofyn gwestiwn am y golwr, am yr ail gol ac hefyd am y gol yna, mae'n meddwl dod, dwi ddim yn dod, a dwi'n meddwl bod dwi ar gefn Nathan Peat yn y diwedd, ond y pwysau'n dod gan Ben Nash, ond fel golwr, mae'n rhaid chdi fod yn awdurdodol yn y cwrt, chdi ber cwrt 6 na. O'na'm cyn gymaint o chwaraewyr efo na, dim fel mae Arsenal yn neud o. Yn ganol y cwrt 6 na, pawb di ymgynnull o flaen y golwr. Ac o'n ddigon o le digon amser. Mae o'n gorau symud i draed yn gyflymach a fod yn fwy awdurdodol a wneud yn saff bod dyna fo sy'n cymandio rili y cwrt 6. O ran y sefyllfa gyda llaw, o ran y reolau, mae rhaid gorffen y gêm. Mi oedd na gyfnod le o'ch chi'n meddwl, os o'ch chi'n chwarae 75 munud, oedd y canlyniad yn sefyll. Hynny ddim yn berthnasol erbyn hyn. Mae rhaid cyrraedd y 90 munud. Sydd eto, yn siŵr bydd Cei Connah eisiau dod nôl allan, mae'n sy'n gweud a Bala ddim eisiau. Felly mae yna droswch weithio o ran hynny. Mae angen chwarae y gêm lawn. A unwaith eto ni yn y sefyllfa yma, ni ddim yn arbenigwyr tywydd. Ond dwi'n teimlo fel bod pethau'n gwella yma. Mae'n rhaid bod yna amheuaeth mawr os ydyn nhw'n mynd i allu orffen hon. Ia, da ni'n gweld, mae chwaraewr Cei Connah'n barod nôl allan yn y twnnel mewn reisio nôl allan. Mae'n siŵr mae chwaraewr y Bala yn ista yn y stafell newid na. Mae'n cael cawod a meddwl, please, niwl, paid a codi. A gyda i ail gyfle wedyn ar y penwythnos, ond edrych arni, maen nhw'n gorau gwneud penderfyniad yn o fuan nhw. Fe ddim dal pobl yn disgwyl cefnogwyr. Dydy wedi gwella na ddo ers, da ni wedi cael y toriad. A i fod yn deg gyda'r Bala, iawn, falle chi feddwl bod yn cymryd mantes o'r sefyllfa, ond dwi ddim fel bod yn afresymol. Mae'r amgylchiadau yn eithafol, wrth i ni weld Colin Caton yn camu allan unwaith eto. Tasen nhw'n gallu chwarae eto a cael canlyniad gwell, bydden nhw'n hanner ucha. Dyna'r sefyllfa o ran tîm Colin Caton. Maen nhw'n gwybod hynny yn iawn. Y canlyniadau yn parhau fel maen nhw yn uwch gyngred Cymru
JD heno a'r Barry yn gyfartal yn erbyn Hwlffordd. Dyna sy'n achosi y tabl i ni weld fel ma fe. 1-1 ar Barc Jenna, 5 munud sy'n fynd yn y gêm yna. Ond taser Bala wedi ennill fan hyn. Bydde dim problem, bydde nhw dal yn yr hanner ucha. Mae'n ddifur gweld, os mae'n fel na fydd i, 4 clwb o'r de yn yr hanner ucha. Mae hynny'n mynd i newid y balans o ran pethau yn uwch cyngrair Cymru JD, ond ni fan hyn ni'n dyfalu wrth i ni weld Colin Caton gyda Jay Catton o Cei Connah. Ie, o rhaid i'r Barry gael canlyniad gwell na'r Bala doedd. A yn dod nôl dy Sadwrn, fe gêm gyfartal yn ddigon i'r Bala aros yn y 6 ucha. Ti'n bod, dwi'n meddwl, eisiau weld Conor Fowler, dyfarnwr cynorthwyol, allan o'r twnnel, fo sydd ochr fainc Cei Connah. A fe, mae'n siŵr bod nhw'n yn ei glust o, da ni'n gweld ochr bella pam ti ddim. Da ni'n gweld y linell, da ni'n gweld y cefnogwyr, yr eisteddle ochr bella'r cae. Dim fel bod y dyfarnwr cynorthwyol o flaen fainc y Bala. Swn fo'n ei glust o, swn nhw'n dweud, da ni'n gweld ochr bellach yn y bain. Ond, felly, mae o yn bod yn broffesiynol ac yn ei waith. Ac nes dim yn gweld, mae'n sefyll ar o, neu penderfynd os rwy'n yn cam sefyll neu fideo. A fel mae'n sefyll, Cei Connah sy'n ymosod ochr hwnna, a nhw sy'n bod yn ymosod mwyafrif o'r gêm. A mae rhaid efo weld beth. Falle bydde Rhys Hughes yn edrych am hat-trick, bydde fe'n siomedig dros ben os y gêm yn dod i ben a bod i golio fe ddim yn cyfri, ond fel ni wedi sôn drwy'r nos, mae rhaid gwneud y penderfyniad o ran diogelwch ac ati, a mor syml hynny, mae'r newl yn effeithio pethau yn y bryd, Malcolm Allen yn y pwynt sylwebu. Ni wedi gweld tipyn y sefyllfaoedd gwahanol dros y blynyddoedd, Malcolm, gyda gemen cael ei goherio, ni wedi cael gwynt, ni wedi cael glaw, ni wedi cael bob math o bethau. Mae hon yn un o'r nosweithio na fydd yn aros yn y cof am y rhesymau anghywir eto, a wrth edrych o gwmpas, dwi ddim yn siŵr os byddwn nhw'n cyd yn ôl allan fan hyn. Dim yn edrych felly o gwbl na di, a Siom, fel nes i ddeud, i bawb, i enwedig i Cei Connah. Mae'r gêm yn eill yn mynd i fod ar ben mewn dipyn, ella os di'r Barry'n hongian ar am gêm gyfartal yn ebyn Hwlffordd, wedyn mae nhw'n mynd i mewn i 6 ucha anyway, ac beth bynnag sy'n digwydd yma, mae wedyn does a ddim dylanwad oherwydd dydy y Bala ddim yn mynd i gyro'r gêm mae heno na di. Yr unig beth sy'n mynd i stopio y Bala golli mae heno ydy'r tywydd yma a bod y gêm cael ei gohirio a wedyn cael ei ail chwarae a wedyn ella sa'n nhw'n dal yn medru cyrraedd y 6 ucha oherwydd ti'n gwrdd dechrau ond am Siom i Cei Connah ti'n gwybod o'r buddigoliaeth a'r perfformiad mae wedi bod y gampus ond mae'n mynd y waith ac i ddeud y gwir ddech chi reit rwan dwi ddim yn un o'r gweld Nick Parry a mae o'n mynd i gati. Mae Nick ti'n mynd gatre, newyddion. Ni wedi siarad gyda'r gymdeithas gyda llaw i gael cadanad o'r sefyllfa. A rheolau fel arfer yw 90 munud o ran y canlyniad. Tasau y gêm ddim yn cael ei chwblhau, bydde fe'n benderfyniad i fwrdd y gymdeithas PêL-DROED. Be fydden nhw'n gwneud o ran y canlyniad yma. Felly mae yna amgylchiadau ble mae modd caniatau i'r canlyniad sefyll fel petai, gyda hanner awr i fynd yn y gêm, mae'n 2-0 i Cei Connah, dim bod hynny'n gwneud unrhyw waniaeth, achos mae pethau'n gallu newid yn gyflym yn y byd PêL-DROED, ni'n gweld chreuwyr y Bala yn ymgasglu yn y twnnel, ond i fod dechrau am 7:45, bydde wedi gorffen erbyn nawr, mae'n agos at rhyw 20 munud i 10 o'r gloch erbyn hyn. Mae'n y gem yn uwch yn Lloegr gyda llaw. Mae Lerpwl i sgorio yn erbyn Nottingham Forest. Mae'n siŵr bod lot yn gwylio sy'n cefnogi Lerpwl. Mae'n 1-1 yn y gem yna. Brentford fan City'n gyfartal 2 gol yr un. Chelsea Bournemouth 2 gol yr un. West Ham Fulham 2-2. West Ham yn erbyn Fulham, West Ham ar y blaen, a mae'n 1-1 Caerdydd o Watford. Dwi'n enwi Watford achos un o'n gyn glybiau Malcolm Allen, ond mae pobl wedi dod yma, Malcolm, mae'n gefnogwyr yma, mae'n chreuwyr yma, mae'n swyddogion yma, mae'n bob math o bethau. Ond eto, dwi'n gwybod dwi'n ailadro, dim chreuwyr ar y cae, a dwi'n edrych efo y tywydd mae'n newid. Am fan mor hir tasach chi'n chwaraewr yn ystafell newid, sut mae hyn yn effeithio pawb, Malcs? Wel, ti'n stiffnio fyny, dyna di'r broblem. Ti'n gwybod, a mae wedyn, mae gyfla neu mae siawns fe sa'ch ti'n tynnu mysl wedyn ar y cae pan ti'n fynd yn ôl ar oherwydd ti wedi ymlacio, di fynd bach yn ddyddyliol, yn gorfforol, a wedyn ti isio ail gychwyn. Peth anodd yn y byd, Colin Caton yn maint yn rwystredig, mae o wedi bod, a mae o'n gwybod, mae dim o ddim di perfformio heno, dim di troi fyny ddeu gwir, ddech chi, wedych chi'n gwneud esgus o'r niwl ma o ddechrau'r gêm oherwydd oedden nhw'n ail ora yn bob man, ond yn sicr, sa fi fel chwaraewr yn ystafell newid na rwan i misio o'r gêm. Ia, dwi'n dall, Cei Connah,
Ond os dyn nhw'n gweld bod Barry, dyna pa bod pawb ar ei ffôns ochr ar y cae. Fe da ni'n gweld o'n ochr ar y cae i'r llall. Oedden nhw ar ei ffôns i weld os di'r Barry yn colli Hwlffordd. Oherwydd os dyn nhw yn colli Hwlffordd, mae Cei Connah isio chwarae'r gem a fydden ni yma tan 2 gloch bora tan fydd yna'n cario ymlaen, dwi'n siŵr. Fi angen bod yn gwaith o Radio Cymru ti'n Gwaith barcio ni. Ie, mae hwnna wir, mae dal yn gyfartal ar y Parc Jenna gyda llaw, y Barry yn erbyn Hwlffordd, 1-1. Chi bron yn hanner gobeithio, os yw Barry'n sgorio gol arall, felly bydd neb yn dadle. O na, fydde Bala dal yn gallu neud y cystal yn o eto, felly diw na ddim yn effeithio pethau. Ie, dim dyn ôl beth nes i ddeud yn gynharach yng Nghlwyd y Bwrdd y Gymdeithas Pêl-droed yn gorau gwneud penderfyniad, ond oedd Lerpwl sgorio 2 neu beth nes i Milan yn Champions League. Pêl-droed i chi newid mor gyflym. Nid o'n ei Newcastle nid o'n sgorio 2 neu bedair mewn chwinciad, felly beth i dim reid canlyniad fel mae i sefyll, lle mae hanner awr o gem y weddill. Na, so chi yn, 2 funud i fynd, falle bydde synwyr cyffredin yn newid y sefyllfa, falle bydde hyd yn oed y Bala yn derbyn y canlyniad, dwi'n yn siŵr os bydde'n derbyn y canlyniad. Gallu dadla, sa rhywun o Cei Connah yn gallu cael cerdyn coch, cico'r smotyn, gol, 2 gol 1, ti'n ôl yn y gem. So, os ydy yn cael ei gohirio am y noson, mae rhaid nhw ddod yn ôl ar y penwythnos eil chwarae. Ie, na, wel, fel ni'n dal i aros i weld be fydd y penderfyniad. Ni'n mynd i fynd nôl draw at Sioned Dafydd, jyst i weld os oes yna unrhyw ddatblygiadau. Ni'n gorau 2 reolwr yn siarad ei gilydd. Mae'n braf gweld nhw yn gwenu, ta beth, achos mae'n ddryslyd i ddweud y lleia. Unrhyw ddatblygiadau, Sioned? Mi'n sefyll reit ar bwys Billy Painter a Colin Caton. Dylen ni glywed be mae'r ddoi nhw'n gweud ar hyn o bryd, ond y newyddion diweddara i ni wedi cael yw bod nhw'n hapus i aros am 1/4 awr arall eto i weld os yw'r niwl yn mynd i godi. Ond wedyn ni, fel o'ch chi'n sôn jyst nawr, y cwestiwn wedyn ni, aros 1/4 awr arall, bydd hi bron yn 10 o'r gloch. Y cwestiwn yw pa mor hwyr mewn i'r noson mae'r gymdeithas, mae pawb yn mynd i fod yn hapus i aros tan, wel, bod nhw'n hapus i ail ddechrau'r gêm yma. Felly, 1/4 awr arall. Gobeithio bydd mwy o newyddion o fewn y 1/4 awr yna. Mae'r dorf dal yma, mae rai fi weid, llon llaw o bobl tu ôl i fi jyst yn aros i glywed be fydd y newyddion o fewn y 1/4 awr nesaf i weld os yw'r gêm yma yn mynd i gario ymlaen neu byd o. Sioned, diolch yn fawr iawn. Just i sôn am y canlyniadau eraill, mae'r 2 ar y brig wedi ennill, felly mae'r Seintiau Newydd wedi ennill o 2 gol i ddim yn Met Caerdydd. O'ch chi'n gwybod beth, dyn nhw'n cael ein hawdd yn Met. 1 cic o'r smotyn, 1 gol i'w roed i hun gyda'r chwaraewyr Met oedd y sgôr fan yna. Mae Pen-y-bont i ennill yn y Dre Newydd o 2 gol i 1, sy'n golygu bod nhw'n cadw'r pwysau ar y Seintiau ar y brig. A ni wedi bod yn trafod gymaint am y hanner ucha, Mark. Ni ddim wedi sôn am y 2 na ar y brig. Pen-y-bont i cael cyfnod anodd, anafiadau, chwaraewyr ar goll. Ond y dal, just i ddal mlaen yn dyn o'r sodle'r Seintiau. Allan nhw aros na am y 10 gêm sydd i ddod rhwng nawr o diwedd y tymor? Edrych, dwi'n meddwl. Am siŵr bod yn dyfaru ildio 2 gol na ar neuadd y parc. Ar y blaen o ddwy ddim. Ti'n gwybod pan oedd ar y blaen. Felly, ond ia, maen nhw, be mae'r gwaith mae Rhys Griffiths yn neud tymor yma di bod yn wych, a wrth gwrs, maen nhw'n dal i tir efo'r Seintiau Newydd, a 10 gêm bwysig bod yn blaen ni. Ie, ac yw hi'n help bod chi'n gweld y targed yna nawr, bod chi'n troi rownd y gornel ola fel petai chi'n gweld y llinell derfyn. Mae Rhys Griffiths a chrywyn yn gwybod maen nhw'n rhoi lot mewn yn barod, ond 10 gêm i fynd, 10 rownd derfynol fel petai. Ie, chdi'n drol i Carlir yn cyrraedd uwch yn rhaid Lloegar, mae gennych chi dargeda, reit, cyrraedd Ewrop, dal yn tir efo Seintiau Newydd, a fydra ni ennill y gyngred. So, na Cei Connah neud o, y Bangor neud o, pam lai rhywun fel Pen-y-bont yn gallu neud o. So, mae'r chwaraewyr ganddyn nhw, os nhw'n gallu cadw nhw'n holliach, ac efallai rwan fod y bwrdd yn gweld mor agos ydyn ni i ennill y gyngrair, efallai hwn di'r ni cyfle gawn ni am gyfnod hir iawn. A ydy'n werth gwario chydig o arian, dim prynu rwy'n, ond cael rwy'n ar fenthyg o rwy'n fel Gaerdydd na Abertawe. Efallai gol, so maen nhw'n siapio i'r ebyn chwaraewyr cyngrair Cymru. Ond cael rwy'n ar fenthyg profiadol. Dwi'n meddwl maen nhw wedi colli Nathan Wood hefyd, oedd os ar rwy'n arall fedrwn nhw'n gael. So maen nhw'n chwaraewyr yna, teg a diwedd y mis, yn cicio sodla isio gêm. A os ydyn nhw'n gallu bod yn glyfar teg a diwedd y tymor rwan, mae Seintiau Newydd yn gymaint o chwaraewyr. Dwi'n gwybod mae'na 3 di mynd i Gaernarfon ar fenthyg. Efallai fy'n ein arall yn allan, ond mae dipyn o chwaraewyr o fanna ddim yn hapus bod nhw'n chwarae. A beth sy'n meddylfryd nhw
yn y garfan yna, cos o'r blaen maen nhw wedi bod yn chwarae reolaidd, ond gan bod y garfan mor fawr rwan efo Ewrop, ydy yna yn cael effaith ar y chwaraewr sydd ddim yn chwarae, a pan maen nhw'n gorau chwarae, sy'n ma'n meddylfryd. Jyst i ychwanegu at y ddrama sydd gyda ni heno. Gêm fan hyn wedi goherio am y tro, oedi sydd na. Ni'n aros i weld os fydd y niwl yn gallu codi. Cei Connah ar y blaen yn 2 gol i ddim yn erbyn y Bala. Y Bari yn gyfartal yn erbyn Hwlffordd, a mae'r pwynt na yn cadw'r Bari, neu'n sicrhau bod y Bari yn y 6 ucha, achos mae canlyniad nhw'n well na'r Bala. Oedd Hwlffordd yn meddwl bod nhw wedi sgorio. Dwi ddim wedi cael ei chaniatáu. Felly ar un adeg, oedd Hwlffordd ar y blaen o 2 gol i 1, gath i gwrthod oherwydd llawio. Dychmygwch tasa honna wedi cael ei chaniatáu, byddai hyd yn oed mwy cymleth o ran hyn, achos byddai Bala, byddai Cei Connah uwch ben Bari wedyn ni, byddai nhw yn yr hanner ucha, a'r gêm yma dal ddim wedi gorffen, byddai pawb eisiau gorffen y gêm yma, ond just i ychwanegu at y dryswch, mae'r dyfarnwr yn dod nôl allan. Mae got ymlaen, be mae hwnna'n golygu, gwedwch? Mae'n mynd i gael sgwrs fan hyn. Dwi'n edrych yn gwmpas, dwi'n teimlo fel bod y tywydd wedi gwella o gwbl. Wrth iddo fynd draw i gael gair bach. Fi'n teimlo fel bod ni'n mynd i gael rhyw benderfyniad fan hyn. Fi'n teimlo fel pan maen nhw'n beirniadu'r gwartheg yn y sioe fawr, a mae'r dyfarnwr beirniad yn mynd draw i weld pwy sydd wedi cael best in show. Dwi'n yn siŵr os oes Rosette ganddo fe chwaith, cofiwch, ond ydyn nhw'n mynd i oedi eto am ryw 10 munud bach arall. Mae'n mynd i fod yn noson hwyr, o bosib. Dim di gwella o wan ac pan nath o goerio'r gêm. Mae waith o rhywbeth. A da gynnal yn gallu gweld. Ni'n gwylio ochr hyn y cae, a dwi ddim yn edrych bod wedi gwella, fel mae Mark yn gweud, mae'n teimlo bod wedi gweithygu. Mi ymddiheurio os ni'n ailadrodd yn unan, achos ni'n yr un sefyllfa chi ni yn y niwl go iawn y dryswch. Maen nhw'n cael rhyw drafodaeth, bosib bod nhw'n dod allan i'r cae, just i asesu unwaith eto. Anodd neu penderfyniad yn ystafell newid, yn dywi, nôl yn nhw i'r canol, cael y gair bach. Fi'n credu bod ni'n mynd i gael rhyw penderfyniad cyn dwi'n meddwl, dos chwarter awr efallai di mynd o'n ysgath i gohirio, rhaid fo wneud penderfyniad, a dwi'n meddwl ar penderfyniad fydd y gêm yma yn cael ei gohirio rwan, cos dim di gwella dim. Dyfarnwr yn dod draw, unwaith eto, ni'n mynd i trial mynd draw yn y man at Sioned. Unwaith bydd Sioned yn gwybod beth sydd wedi digwydd, ond nôl yn nhw i'r stafell newid. Mae wedi galw pawb nôl ma fe. Ni'n dyfalu fan hyn, i fod yn hollol onest â chi. Dwi'n eisiau gweud naill ffordd na'r llall beth sy'n digwydd. Ni'n dyfalu, ni eisiau gwybod pwy sy'n dyfarnu, o ni'n gwybod pwy sy'n dyfarnu, ni dal ddim wedi cael penderfyniad. O, mae yna pwynt yn dod, mae'n jyst yn mynd rhy hwyr, does bosib. A dyna beth mae'r chwaraewr wedyn, maen nhw wedi chwarae awr, maen nhw'n oeri, mae'r tymeredd yn gostwng, wrth i noson fynd yn ei blaen. Cwarter i 8, pryd maen nhw'n dechrau paratoi, hanner awr cyn y gic gyntaf allan ar y cae. 20 munud. Mae'n bron yn 2 awr ers hynny erbyn hyn. Yndi, mae'n ti'n edrych, rhyw 7 o gloch, so nhw'n dechrau dod allan efallai, so ti'n dweud, bron i 2 awr. Mae'n wedi cael un o'i seibiant hanner amser. Mae'n wedi chwarter awr 20 munud y fanna rwan, mae'r tymeredd yn gostwng, mae'r coesau dechrau mynd yn stiff. Maen nhw'n gwrdd nôl allan ac nesu fyny. So, faint o hir fyddwn ni yma. Heno, ti'n gwybod felly, ond mae yna rhaid chdi wneud penderfyniad. Dim di gwella o gwbl. Mae waith wan ag oedd i pan gafodd i gohirio, felly synnwyr cyffredin, angofio tegwch ac yn y blaen beth sy'n mynd ymlaen. Do'n ôl, nos Wener, neu prawn Sadwn, chwarae'r gêm, a dyna di'r amgylchiadau. Ydy ddim rheoli twydd. Ti'n gwybod? Os na bod chdi chwarae'n ysod cyfnod ar ha, a weithiau fe hynny. Felly yna broblema. Mae digon amser, da ni'n drafod pêl-droed yr haf digwydd bod. Felly mae dyna beth fydd yn digwydd cyn i ni fforwelio chi heno fan hyn ar sgorio. Na ni edrych ar y tabl, dyma pan mynd yn bwysig nawr. Mae'r gêm na'r Bactena wedi gorffen yn gyfartal 1-1. Taser Bala, just wedi cael pwynt fan hyn, mi fydden nhw'n yr hanner ucha, a dyna pan mae hyn yn bwysig, Mark. Y canlyniad hon yn holl bwysig. Iawn, maen nhw'n colli y 2-0 ond fel mae'n sefyll, ond os ydyn nhw'n dod nôl. Rhaid chdi deimlo dros y Bari, cos oedd nhw angen canlyniad gwell na'r Bala. Fel mae'n sefyll, maen nhw wedi gael o. Ond rwan, maen nhw'n mynd i nôl i stafell newid, clywed mae'r gêm yma, mae'n siŵr yn cael ei gohirio, bod nhw'n gorau chwarae ar y penwythnos, ac sa ddim yn syni gweld y Bala yn cael gêm gyfartal, a camu nôl i'r hanner ucha o'r tabl. A nathon ni ddeud eich anoson, do fyna symudiadau am dymlaen, ond oedden ni'n disgwyl tan penwythnos. Na, a ni ddim yn meddwl mai fel hyn bydde'r noson yn cael ei phenderfynu.
can o, beth bynnag yw can o worms, yn Gymraeg, fi'n credu. Gewn ni draw at Sioned Dafydd i weld beth yw'r diweddara. Os oes unrhyw newyddion yn fan hyn, Sioned? Diolch Dylan. OK, y newyddion diweddara i ni wedi clywed yw bod nhw'n mynd i roi 8 munud arall. Os yw'r amodau heb wella o fewn yr 8 munud, yna ni fydd y gêm yma yn cael ei gorffen heno. Fydd y gêm yn cael ei gohirio. Maen nhw hefyd wedi troi'r cerddoriaeth off. Mae crowd o bobl fan hyn yn gryndo arno fi'n siarad. Felly 8 munud arall i fynd tan bod y dyfarnwr yn gorfod wneud penderfyniad. Ar ôl yr 8 munud yna, mae hynny'n golygu bod dros hanner awr wedi bod ers i'r gêm yma ddod i stop. Felly 8 munud bach arall a bydd bach fwy o syniad gyda ni o ran os yw'r gêm yn mynd i fod ar neu os yw'n mynd i gael ei gohirio. Diolch yn fawr iawn, Sioned. O'n i'n mynd i holi pam yr 8 munud. Beth yw ddarwydd y cad hynny yn yr 8 munud? Mae'n ni dros yr hanner awr. Dyna pam maen nhw'n rhoi 8 munud i ni. Felly allwch chi ddeall pam bod nhw'n rhoi'r 8 munud. Dim llawer di newid. Mae yna rhyw law man yn dod lawr fan hyn o'n blaenau ni. A'r niwl na ddim yn clirio o gwbl. Nick Parry a Malcolm Allen sy'n fod yn sylwebu fan hyn. A Nick, ni wedi cael pob math o bethau draws y blynyddoedd. Ble mae hyn yn sefyll o ran y nosweithiau gwahanol ni wedi cael yn dilyn uwch Gyngor Cymru gyda sgorio? Wel, da chi newydd gyffwrdd Dylan ar prif bwynt wrth gwrs ydy. Mae Bala yn dal yn fyw o safbwynt y 6 ucha oherwydd yr amgylchiadau yma. Ac cymrwch o gen i fydd na ddim gêm heno. Hynny yw, mae cyndrwg nawr os nad yn waith na mae wedi bod ers i fi gyrraedd yma am 6 o'r gloch. A dwi am dalu clod i'r DJ. Mae gyda fo synwyr digrifwch bendigedig. Mae wedi chwarae Fog on the Tyne a mae hefyd wedi chwarae I Can See Clearly Now gan Johnny Nash. Lle doth o hyd i'r heine, dwi ddim yn gwybod. Ond Malcolm, diwedd hanner cynta'r tymor. Hynny yw, mae wedi bod yn hanner cyffroes. Y Bala o bawb wedi curo'r seintiau newydd enghraifft ddwywaith yn yr hanner cyntaf mae'r tymor. Di hynny erioed i digwydd i'r seintiau yn yr hanner cyntaf o blaen. Pen y Bont di bod yn arbennig o dda. Hyd yn hyn, uchafbwynt yr hanner cyntaf i chi? Just y cyffro oherwydd faint o agos mae pawb. Ti'n bod yna'r 6 ucha yna, oherwydd dylanwad mae Ewrop wedi cael ar y seintiau newydd, oedden nhw'n chwarae 2 gyngraid doedd, 14 o gemau yn Ewrop nath seintiau newydd chwarae, a wedyn rwan, maen nhw wedi dod i ben heno efo 22 o gemau rwan, felly maen nhw'n canolbwyntio ar un beth, a mi wneud nhw giro yr uwch gyngraid. Sa'n cwestiwn am hynny, nhw sy'n o'r garfan, cryfa, dyfna, gora, efo'r chwaraewyr sy'n ganddyn nhw, so nhw'n cyrraedd i mewn unrhyw dîm arall, felly, ia, nid nhw'n mynd â hi, ond mae'n llawer mwy agos. Amser yma tymor dwytha, oedd y seintiau newydd wedi cael cyn gymaint o cyfanswm pwyntiau, sy'n nhw wedi curo'r gyngrair. Ti'n bod, ond mae yna newid, mae yna gyffro, mae Pen y Bont wedi cael ella gwers flwyddyn dwytha, lle mae nhw blwyddyn yma wedi dysgu o pres gath nhw o'r Ewrop blwyddyn dwytha, a wedyn dim wneud i fewn i Ewrop. Ond rwan, mae tîm Rhys Griffiths ar garlan bach, felly nhw'n dda, Hwylffordd yn neud y wych yn y 6 ucha. Llansawa wedi sioc i pawb yn y 22 gêm cyntaf yma yn y gwaelodion, oherwydd mae gyda nhw chwaraewyr ifanc, a mae Andy Dyer wedi defnyddio'r cysylltiadau gyda fo'n Abertawe, Caerdydd, efo chwaraewyr ifanc, sydd wedi bod yna am pwynt i brofi yn y gyngrair yma rwan. Mae'n ddiddorol bod chi wedi crybwyll hynny, ac os da chi wedi cael y ddrama ar y brig, Pen y Bont, hynny yw yn arwain y seintiau yn ail am yn hir. Mae ganddo ni 5 clwb wedi bod yn ymladd am y 3 safle ola i gyrraedd y 6 ucha, a wedyn yn y gwaelod ar hyn o bryd y 2 glwb serioed wedi colli lle yn yr uwch gyngor ers i'r uwch gyngor gael ei sefydlu. Sut ydych chi'n gweld hon yma? Mae ar ben yr Aberystwyth, yndi? Mae yn, oherwydd ti'n edrych ar y strategau, ys nad o'n i'n ddechrau'r strwythyr o deud ag tîm disglair yma, sa neb ar adag yma y tymor ar y holl wedi bod ar y gwylod a di aros i fyny. Felly dim edrych yn dda. Dwi'n gobeithio bod eich geisio nhw yn fwy na'r ei fydd nhw, oherwydd dwi'n cael y teimlad bod nhw'n mynd i aros i fyny tro yma, a dwi'n gobeithio bod nhw'n poeni. A Dre newydd, ers bod nhw wedi cael gawrad y Chris Hughes, mae wedi mynd ar un lôn lithrig iddyn nhw, dyn nhw methu ffendio buddigoliaeth o gwbl ar y funud yn lle nhw. Felly, ti'n edrych wedyn ar y clwbiau i fewn i Ewrop trwy'r dwytha, Cei Connah y Bala. Os di Cei Connah a'r Bala ddim yn neud i'r 6 ucha, ti'n sôn am 2 gewri sydd wedi bod yn y 6,
10 mlynedd dwytha i'r Bala, yn olynol, maen nhw wedi bod yn Ewrop, a 6 dwi'n meddwl allan o'r 7 dwytha i Cei Connah. A ddim i gyrraedd y 6 ucha, fo'r pres Ewrop o blwyddyn dwytha, sa chdi'n meddwl sy'n o'i gongrydd, ond mae'n dangos bod y clwbiau fel dy Hwylffordd wedi cryfau. Mets Caerdydd, maen nhw wedi cryfau, ti'n bod y chwaraewyr Ryan Reynolds i fewn yn ganol cae yna, a maen nhw wedi edrych mwy, dwi'n meddwl, styfnig yn y ffordd maen nhw'n chwarae hefyd. Dwi'n tanlinellu eto'r hyn dwi wedi gwneud yn ystod y sylwebeth. Mae'n dibynnu o ba ongl da chi'n edrych ar y niwl yma. Da ni'n gweld ambell i lun, a mae'n edrych fel tasau'n glir. Dyna da ni'n weld. Dyna fydde un llimanwr yn ei weld wrth edrych draw at ochr arall. Hynny yw, mae'n amhosib meddwl yn dydi y gallai'r gêm yma gael ei chwarae, a faint o'r 8 munud sy'n ar ôl, dim ond i'ch atgoffa chi, da ni'n cael 8 munud pellach i ystyried, ac os wedyn fydda hanner awr di pasio. Does na ddim gêm yn mynd yma, mae Colin Kitten yn mynd i gael dihangfa. Mae yn mynd i fod o bosib. Mae yn mynd i oedi o bosib hyd yn oed ail hanner y tymor. Mae o'n dydi. Mae'n rhaid nhw chwarae'r gêm yma mor sydyn a fedyd nhw. Dwi'n meddwl fod y llawer o gêm yn dod penwythnos yma. Di penwythnos yma penwythnos ryd. Penwythnos clir. Felly maen nhw'n gorfod chwarae. Be mae'r Bari fod i feddwl? Nhw di'r tîm mwyaf lwcus y fan hyn. Maen nhw wedi fod yn y 6 ucha yna, rhan mwyaf o'r hanner cyntaf tymor. A ella, oherwydd hon cael ei gohirio yma, bod y gêm yn cael ei chwarae yn ddi-sgôr, mond gêm gyfartal mae Bala isio wedyn. A fydden nhw'n 6 ucha. Sut mae Bari mynd i deimlo? Os da chi yn cydymdeimlo, da chi'n cydymdeimlo dros rhain, chwaraewyr Cei Connah, da chi'n cydymdeimlo dros y Bari. Dyna y ddau sglyfeth, os oes na sglyfeth i'r tywydd yma heno. Gadwch chi nôl at yr hanner cyntaf, fel o'n i'n deud, dwi'n yn cofio bod yna gymaint o bethau heb i penderfynu hyd at ddiwedd y tymor. Be am diwedd hanner cyntaf tymor? Be am y chwaraewyr sydd wedi serenu i chi yn yr hanner cyntaf yma? O, Rhys Hughes. Mae wedi disglir y bol tro, dwi wedi weld o. Dwi wedi weld o mwy, dim mewn gem a bwy, mewn 2 gem fyw, ond dwi wedi weld o mewn fflachia ar sgorio, clipia sgorio. A mae gyda fo rhyw ddawn bach gwahanol. A i fyny rwan, mae sgorio'r goliad, wneud o dynnu sylw, a ella wneud o ddim aros yn y Cymru. Os na benderfyniad ar ddod, Dylan? Byddwn ni wrth y modd yn gallu dweud y naill ffordd neu'r llall. Ni ddim. Mi'n credu bod eich clirio. Na, fi ddim yn siŵr. Ni ddim coet yn siŵr. Ni bron yno. Ewch gyngor Lloegr heno. Gêm fawr di gorffen yn gyfartal Nottingham Forest 1. Lerpwl 1. Dyna'r ddau ar y brig. Mae'n fel mynd nôl i ganol yr 80au gyda Brian Clough wrth y lliw ar y City Grounds. Mae'r gath yn apus ta beth, mae'n braf. Mae'n meddwl beth o prein i gyd yn neud yma. Mae'n wag ma fel arfer amser hyn o'r nos, mae'n siŵr. Chwilio am Bryn Thomas ac Andy Morris yma. Ni dal, ni'n mynd i siarad am ryw 2 funud hanner dwi'n credu, Marc, achos rhyw 10 o'r gloch dwi'n credu fydd y penderfyniad. Bryn Thomas wedi bod yn sylwebu yn Saesneg heno, mae fe'n cael cwmni'r gath hefyd. Ond mae fe just, ni'n edrych yn cwmpas ni fan hyn, does dim fawr o newid. Oedden ni'n gweld y gol yna, dechrau gêm. Da ni'n gweld y gol o gwbl yn bron iawn. A mae wedi mynd yn waith nag oddi ar gychwyn y noson. A mae rhaid cael penderfyniad, mae hyn yn wirion. Achos unwaith eto, bleini arni, bron yn bod yn 10 o'r gloch, cwpl o funudau. Cyn 10, mae'n mynd yn ôl i'r canol i edrych o gwmpas unwaith eto, so mae'n gweld unrhyw beth yn wahanol i ni, mae'n rhaid bod ei lyged yn well. Dyw hwnna ddim yn amhosib, cofiwch, dyw'n llyged i ddim yn wych dyddi yma, mae'r ddelwedd na yn crynhoi'r cyfan, dwi'n credu, dyfanwr yng nghanol y cae, mae fe'n asesu'r sefyllfa, yn penderfynu sy'n yn gallu gweld y goliau. Mae waith, mae waith fan o gofi. Nath eitha fi cyn y gêm, dwi'n gorau gweld y 2 gol. Ti'n mynd gweld y gol yna yn glir o gwbl. Wedi gweld hwnna efallai, ond fe ddim gweld y gol yna. Mae'n gorau neu penderfyniad. A mae'n di ddeud wan bod ti wedi cael ei gywirio. Mae mewn manw, mae fe wedi asesu'r sefyllfa, mae fe wedi rhoi cyfle iddi. Bydd pobl gatre, bydd pobl ar-lein yn meddwl bod hyn yn ffars ac ati, ond maen nhw wedi rhoi cyfle i'r gêm ddechrau, maen nhw wedi dechrau'r gêm, maen nhw wedi gorfod stopio, ar ôl stopio, maen nhw wedi rhoi cyfle arall i ail ddechrau. Chi'n chi gweld sut maen nhw wedi cyrraedd pob cam yn y broses, falle mae dechrau'r gêm yn y lle cyntaf bydd y cwestiwn mawr, a ddylen nhw wedi gwneud hynny. Ia, ac fysa ddim yn gêm ola efo'r tegwch, maen nhw wedi sôn am efo'r Bala, Cynarfon yn cael ei symud i Llandudno, Sadwn. Sa'i ryw brynawn arall neu ryw noson arall, sa'r gêm wedi cael eb di cychwyn. A dyna ydy'r peth,
rai ni edrych ar ydy. Ond chwarae teg i Thomas Owen, mae o wedi ceisio wneud i ora i gael y gem a fynd yn ei flaen. Ac dwi'n gobeithio sa'n niwl di codi, ond yn anffodus na. Bryn di gael ffrind newydd yma na. Mi'n ddechrau poeni. So mae'n gyfeillgar i'r gath na. Mae Bryn yn gyfeillgar. Dwi'n gwybod hynny. Mae Bryn di cael ei jabs. Dwi'n siŵr am y gath na. Fe sy'n poeni ni. Fan hyn. Ond unwaith eto ni'n dal i aros am y penderfyniad terfynol fel petai. A falle bod y gair terfynol yn addas hefyd. Ni wedi gael lot o bethau ar sgorio. Dwi wedi sylwebu ar cwpl o bethau gwahanol. Dwi rioed wedi sylwebu ar unrhyw beth fel hyn o'r blaen. Ond dyna ni, fel na maes, dim PêL-DROED ni i siarad amdano. Felly ni siarad am yr anifel anwes wrth ochr Bryn Thomas. Ond sgynny fe yn y car yn dadra iddi. Neu fo. Ni angen penderfyniad nawr, Mark. Mae di mynd rhy hir o'n dydy. Da ni'n gweld bod ti ddim di gwella. Dwi'n gwybod pam da ni dal yn sefyll yma yn trafod hyn. Maen nhw wedi dweud y cyfle iddi. So mae'n hanner awr a mae rhaid i chwaraewr nôl allan i gnesu fyny. Ac so nhw'n dod nôl allan, ac wedyn, sa'n ni'n gallu mynd o waith eto? Ni'n mynd ôl y Sioned, sydd wrth ochr y cae. A Sioned fel pob gohebydd dan, rhoi bus yn ei chlist, jyst i'n siŵr bod ni'n clywed ni yn eglur. Os na benderfyniad, Sioned? Mae'r gêm off, Dylan. Mae'r gêm wedi cael ei gohirio. Mae'r dyfarnwr Tom Owen wedi wneud y penderfyniad o'r ymodau heb wella. Dwi ddim yn ei synwyr, dwi ddim yn ddiogel i gyrru ymlaen chwarae heno yma. Felly, newyddion newydd dorri, mae'r gêm yma heno rhwng Cei Connah a'r Bala wedi ei gohirio. Iawn, mae yna benderfyniad. Sione, diolch yn fawr iawn. A leia mae rhywbeth pendant gyda ni. Y gêm i ffwrdd wedi gohirio. Y Bala nawr, dwi wedi colli cyfri sawl gêm sydd wedi cael ei gohirio. Y gêm yn Cynarfon wedi cael ei gohirio 2 gwaith, symud i Llandudno, yn dod fan hyn ar nos Fawrth, gan bod y gêm yna wedi cael ei gohirio. A mae hon wedi cael ei gohirio hefyd. Ond, i fod yn hollol, wel, yn ddi a gwyn, o ran y Bala sy'n gwisgo di a gwyn, dyn nhw dal ddim allan o honni o ran y 6. Maen nhw'n dod nôl i chwarae hon eto. Allan nhw'n gwneud lot gwaith, mae'n dal cyfle dyn nhw. Ia, neu wneud yn ofyn, nhw'n chwarae mor sal eto ar y penwythnos, a dwi'n fe rhaid nhw gael et i gilydd, mae'n siŵr ymarfer, nos iau, a gweld reid o'n i sortio un allan. Maen nhw'n gwybod be fydd ar leill y chwarae Cei Connah, y bocs 4 anghanol cae, mae reid nhw'n sortio un allan. So mae reid nhw'n gael rhywun i dorri o dros, Mark, achos ni'n fod yn siarad drwy nos, ond eto, ni'n mynd i glywed ymateb mae'r reolwr Cei Connah, Billy Painter gyda ni. Billy, thanks for taking the time to come and talk to us. Your initial reaction to everything that's unfolded this evening? Yeah, we knew the fog was going to be an issue. There was times where it cleared and then it came back, so there was a bit of uncertainty whether the game was going to go ahead. But it started, but when it started, we played some good football in that 60 minutes. Yeah, we are disappointed. I think if the shoe was on the other foot, we were hoping that the game would get called off. But we'll have to wait and see when the game's going to get rearranged. Were you comfortable that the game was given the green light to go ahead in the first place? Yeah, it did have its doubts, but the referee made that decision. He said we'll give it the best possible opportunity to play. So I think when it got called on 60 minutes, could have gone a bit more, longer time into 70, and that made that decision. But look at it now, the fog has come down, it's thickened up. Let's talk about the football. Billy, like you mentioned, 60 minutes, great performance from your players. You know, reflection, a proud manager from what you saw out there? It was a very good team performance. Like I said before the game, we're in this position because we wasn't clinical enough. Today, for that hour, we was. Some well-worked goals, phases of play were really good, the way we moved the ball. The players were really on it tonight. Got to ask you about Rhys Hughes. Another 2 goals. He's taken to this team like a duck to water, hasn't he? Yeah, we've given him the confidence to go and play. We've given him that freedom to showcase his ability. And he's thriving with that. 2 goals, but it's been probably chalked off tonight, so we'll be gutted with that. But he's got that ability to go to that next level. With results elsewhere, Billy, and this postponement, it does mean it will be bottom 6 football for Connah's Keith the second half of the season. Your reflections on that? Yeah, like I said, we wasn't clinical enough in certain games where we should have been. Results are, again, how we not like to be, but it was down to us. We're in the situation. But tonight we were clinical and we were always hopeful that, Have the West will get a result. I think a couple of fans
got a bit excited with the Haverford goal, but it got chalked off at the end. But our job was to fully focus on tonight, but tonight wasn't to be. Billy, thanks for your time. Diolch. Diolch i bod i peint i fod yn deg Cei Connah gallu nhw ddim wedi gwneud llawer mwy i geisio cyrraedd y chwechad. Doedd ddim wedi digwydd, be bynnag o ddaw nawr, oherwydd y sgôr na ar Barc Jenner, pwynt i'r Bari, ond mae rhaid canmol nhw am heno hefyd. Mae'n diddorol gol sef bydden nhw'n gwneud am weddill y tymor, ond mae rhaid canmol ymateb y rheolwr hefyd yn cadw i ben dan yr amgylchiadau fel hyn. Ia, mae'n anodd. Dydy, ac ella bod o'n gwybod ar ôl canlyniad y Bari, da ni'n gallu cyrraedd y chwech ucha, ond mae chdi rwan defnyddio'r perfformiad o'r awr yna heddiw yma i gamu ymlaen i'r ail hanner o'r tymor, gorffan yn gryf, gorffan yn seithfa tafla, gem ail gyfla, a da ni'n di weld yn y gorffennol do, faint o dima sydd wedi gorffan yn seithfed neu wythfed yn Bala fynd am y tro gyntaf. A mae'r momentum o ennill gema ganddyn nhw weithiau pan ti'n y chwech ucha, a pobl di setlo, da ni'n gwybod bod ni'n fod yn y gyngrair tymor nesa, da ni'n y gem ail gyfla, o'r ni gyfle i chwaraewyr eraill gael munud ar y cae. Ond drwan, fydd Cei Connah mewn reid, gam ymlaen, iwsio'r momentum yna, a gweld sydd fydden nhw, fydden nhw'n anodd i curo, hynna'n sicr. Beth am y Bala, dewch i ni gael ymateb i'r rheolwr nhw, Colin Caton? Colin, it's been quite the night. Your reaction to everything that's happened here this evening? Yeah, it's a difficult situation. Obviously, we've had quite a few situations similar to this over the last few weeks, but it's just the weather. You can't help it. Nobody can help this. The fog's coming off the estuary, and just got to deal with it. But I feel sorry for Cei in a way because they were outstanding. You know, they thoroughly deserved the 3 points in the first half, showing that they had, and they absolutely blew us away. But we've got a lifeline, and you know we don't realise how lucky we are, and hopefully we can turn up a lot better than what we did tonight. Just to go back a few hours ago, I asked Billy Painter the same question. Were you happy with the decision for the game to go ahead in the first place? Not happy with the game to go ahead, but Tom said that he could see both sides of the pitch and all corners of the pitch when he was running about, but I couldn't see the far side. But that's irrelevant. Tom's experienced in a decision like this, and I always felt it was always going to be called off. There was pressure from our players because of the result was going against us to get the game off, and there was pressure from Cei to try and get the game on. And you know, you can't play football in it, and it's just sad. It's just nature the way it is. And like I say, we've had a bad run, a couple of games at our place, and then a game here tonight. But it's I feel like I say. You know, I'm annoyed with our players, and I feel a little bit for Cei lads because they played so well. Yeah, because as you mentioned, there is a lifeline now, but how do you reflect on the 60 minutes that you saw from your players tonight, Colin? 60 minutes that before half-time was not good enough, absolutely not good enough. Cei played really, really well, but, you know, I said to the lads at half-time, we play against TNS and we've beat them twice. We've played against Penabont, we've stopped them beating us, and we've let Cei blow us away, and we can't let that happen again in the next game. And we've got to be up for it, and we've got to be prepared better than what we were tonight. Because, yeah, one more game to go, Colin, still, and what we do know after tonight's results elsewhere, a point against Cei in the last game before the split would be enough to see you in the top six for the second half of the season. You don't need much more of an incentive than that, do you? No, a few of the lads are saying that we've got a lifeline in there, but they've got no lifeline unless they turn up and compete and stand off people and let them play. That's not acceptable, so it's important that we get ourselves right. A few of us need a good look at and prepare themselves ready for the next game. Colin, I'll let you get home. Diolch. Diolch yn fawr iawn i'r ddau reolwr a'r swyddogion am popeth fynd. Mae'n fod noson wahanol. Just i gloi'r cyfan, diolch yn fawr iawn, Mark. Byddech chi syni, dim gol yn cael pwynt. Byddech chi. Ond pethau mae'n digwydd ym Mêl-droed. Dyna pam oedd y gath yma, ia. Naw bywyd gan y gath, bywyd arall i'r Bala. Bu sgorio'n dilyn y cyfan. Gawn ni fwy o fanylion ddoe. Gem yn ein wedi gyhirio gyda rhyw hanner awr ar ôl i'w chwarae. Mae hynny'n golygu bod nhw'n mynd i geisio eto. Y Bari wedi cael pwynt, felly tasau'r Bala'n cael gêm gyfartal, bydden nhw'n mynd i'r hanner ucha. Dyw'r Bari methu dathlu eto. Ni dal ddim wedi cael diwedd i'r rhan gyntaf y tymor. Diolch am eich cwmni, am noson ni wedi cael. Welwn i chi cyn bo hir, dim yn y niwl gobeithio. Hwyl fawr.